Заряженный байлым. Стаҥалыы олох сальта ен оҥоро дьоннор олох. Бэйэм даҕаны соһуйдум көрөммүн. Анаан көрөн үтүө эһиги. Ыччаттар унаҕас саастаах оҕолор. Уолтар бары күрэхтээх гаас таалбыттара. Билигин чаҕыттыгы хулустар бары маннык эттибиттэр. Олох сыстыһан баһын Ол да өрө көбөҕөн таһаарда. Уонна Егор. Эдэр ыччакка баҕарыам этэ маннык курдук түмсүүлээх буолун. Эҕэрдэ аэроспортивнай канал сурутааччылара, саха спордун сэҥээрэн көрөөччүлэр, Айрон устар бөлөҕү Өрөгөй спорт комплекска сэттис төгүлүн ыытыллар Өлөксөй Никифоров сырдык кэриэһигэр Боотурдар оонньуулара ыччат түмсүүлэрин икки ардыларыгар күрэҕи сырдата кэпсии-ипсии кэллибит. Онон бу бириэмэҕэ ыччаттарбыт сытыы-хотуу киирсиилэрин Айрон каналлыын бииргэ көрөгүтүгэр ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэр, оттон быйылгы Өлөксөй Никифоров сырдык кэриэһигэр ыытыллар Боотурдар оонньууларыгар уопсайа 16 ыччат түмсүүтэ кыттыыны ылар. Уонна бу биһиги кэннибитигэр бастыы көрүҥмүт үс төгүл үс көрүҥэ аҕаланна уонна халҕыы бу кэнниттэн тутум эргиирэ биһигини күүтэр. Быйылгы Боотурдар оонньууларын кыайыылаах хамаандата 200 тыһыынча хаччынан наҕараадаланыаҕа, иккис миэстэ атаххыбыт хамаанда 105 тыһыынча уонна үһүс миэстэ атаххыбыт 100 тыһыынча хаччынан наҕараадалыаҕа. Онон оттон ыччаттарбыт хайдах киирсэллэрин барытын Айран YouTube каналы кытта көрөбүтүгэр ыҥырабыт. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Попытка. Петр Прудецкий хайа-хата. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Уопсай ыччаттар аҕыс көрүҥҥэ күрэхтэһиэхтээхтэриттэн бастакы көрүҥ үс төгүл үс көрүҥэ аҕаланна. Хамаандаттан биирдии кыттааччыстанар. Окс, дьарада. 30 метрэ 30 сантиметры түстэ Кирилл Кузьмин. Уонна бу билигин барыллааһын көрдөрүүнэн бастыҥ буолла. Ол кэннэ манна Валентин Афанасьев баар, Ньурба, ону таһынан Петр Пурдецкий эмиэ баар. Онон күүстээх ыстанааччылар бааллар, саҥа ааттар көрөн иһиэххэйин. Уус Алдан ааттааҕа эрэл сипсапыстанар. Биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дэрэ 30 метрэ 3 сантиметр көрдөрүүлэринэ. Биир, икки, үс. Дэрэ да бииртэн биир. Бастыҥ бөҕөстөрбүт ыстаналлар. Засто! Дьэ, уолаттар долгуйаллар, бастакы холонуу буолан. Биир, икки, үс, дэрэ-да! Уран түмсүттэн Эльдар Мандаров. Максим Дмитриев ыстанан эрэр Кэбээйи улууһуттан. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Ох, Өймөкөөн өрүөлэ! Хайа сахата Петр Пурдецкай таҕыста. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. 31 метрэ 3 сантиметр билиҥҥи туругунан бастыҥ көрдөрүү. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Валентин Афанасьев, Саха спордун маастара, Ньурба Ньургуна ыстанна. Попытка. Bir. Ох, сәдері көрі қара. Үс. 30 метр хәтті 16 метр. Бу көрдөрүүтүнэн иккис место атахан кэллэ Афанасий Сибиряков билигин Хотугу многоборьеҕа сүүрбэ биирис Манчаары спартакиадатын призера Денис Колесов. Биир, икки, үс. Жарада Денис Колесов куһаҕана оһохтук ыстанна. Святослав Семенов Бүлүү Боотура ыстанар. Оксе Дьэрэмиэ куһаҕана оһох көрдөрүү. Родион Тулаханап ыстанар. Таатта талыыта. Биир, икки, үс. Дьэрэ уол холонуутун ыстанна. Хамаанда эрэлин түһэн биэрбэтэ. Муома хоһууна Вячеслав Захаров ыстанар. Дьэрэ уол олус үчүгэйдик ыстанан кэллэ. Кирилл Кузьмин ыстанар. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Дьэрэ доҕор, эптэ. 31 метр 15 сантиметр көрдөрүүлэнэн иккис миэстэ атаххан кэллэ. Уус Алдан Бэрт Хара түмсүүтүттэн Эрэл Сипсэп ыстанар. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 31 метр хүрбалта сантиметр. Эрэл Сипсэп ити көрдөрүүнэн үс миэстэ атаххан кэллэ. Тыҥааһыннаах киирсии буолан эрэр. Үс төгүл үс көрүҥмүтүгэр иккис холонуубут буола турар. Үһүс холонууга өссө буолаттар. Күүскэ эбэллэрэ күүтүллэр. Дэрэ да уолаттар олус үчүгэйдик тардаллар куобахтарын. 29 метр 7 сантиметр этэ 13 сантиметр тупсарда көрдөрүүтүн. Никита Портнягин ыстанарын көрөбүт. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дьэрена. Амма аттааҕа Никита Портнягин иккис холонуутун тупсарда. 30 метр 84 сантиметр көрдөрүүлэннэ. Үөһээ Бүлүү биир чулуу ыччата Элдар Мандаров ыстанар. 1, 2, 3, 1, 2, 3. О, попытка. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Кээбээй кэскиллээх ыччата ыстанна. 29 метр 13 сантиметр көрдөрүүлэннэ. 13 сантиметр көрдөрүүлээх билиҥҥи туругунан лидердарга сылдьар Алексей Атласов ыстанар Өймөкөөн өрүөлэ тымныы оройунан аатырар Өймөкөөн улууһуттан Алексей Атласов куобаҕар олус үчүгэйдик тардар. Үс бүтэһик куобаҕа олус үчүгэйдик табыллар атаратын арый өрө тардара буоллар уол. Олох тупсарыан сөп этэ. 30 метрэ 81 сантиметр. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Петр Прудецкий. 30 метр 6 сантиметр көрдөрүүлээх эбит буоллаҕына, билигин тупсарда. 30 метр 75 сантиметр көрдөрүүлэннэ Петр Пурдецкай. Валентин Афанасьев 32 метрени бүгүҥҥү 16 спортсментан соҕотоҕун аһарда сылдьар 32 метр 4 сантиметр. 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3 Валентин Афанасьев. 32 метр 68 сантиметр түстэ. Өлүөхүмэ өрүөлөстанар. Эрэ 30 метр 92 сантиметр. Үһүс түһүмэх саҕаланна. Афанасий Сибиряков ыстанар. 30 метр 70 сантиметр көрдөрүүлээх Афанасий Сибиряков Чурапчы чулуутастанар. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дьэрэ лаппа тупсарда. 31 метр 74 сантиметр. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Денис Колосов. Саха сирин хотугу многоборья спордун маастара сүүрбэ биирис Манчаары спартакиадатын призера. Сүүрбэ 9 метр сүүрбэ 3 сантиметры түстэ. Бүлүү ситим ыччат түмсүүтүттэн Святослав Семенов ыстанар. Оксей үс холонуута сатаммата. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Дьэ да, ыччаттар куобахтарыгар олус үчүгэйдик тардаллар. Сүрбэ аҕыс, сүрбэ тоҕус миэтэрэнэн лаппа үчүгэйдик түһэллэр. Сүрбэ аҕыс, сэттэ уон аҕыс. Дьэрэ, көрүөххэйин, күрэхтэһиибит биир лидерэ Хаҥалас хотойо Кирилл Кузьмин ыстанар. 31 метр 85 сантиметр көрдөрүүлээх. Оо, күһүс холону табыллыбата. Горнай уоластанар Чыпчаал түмсүүттэн. Эрэ уол холонуутун оҥордо. Результатын тупсарда. 26 метр 16 сантиметр 36 сантиметр тупсарда. Эрэр Сипсеп Уус Алдан ааттааҕастанар. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Эрэл Сипсеп. 30 метр 34 сантиметр түстэ. Джулиан. Ыстанар. Опа, дьэрэ. Баҕыс метр 73 сантиметр көрдөрүлэннэ. Никита Портнягин ыстанар. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Амматаҕа Никита Портнягин. 31 метр 5 сантиметр. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Эльдар Мандаров Хотугу многоборьеҕа Саха сирин спордун маастара. Үөһээ Бүлүү көрдөрүүтэ 30 метра 63 сантиметр. Попытка Кэбээйи уола Атласов Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж хамаандатыттан Өймөкөөн уола 1, 2, 3. 30 метр 74 сантиметр. Уол куһаҕана ыстанар эбит. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Саха сирин спордун маастара. 1, 2, 3. Валентин Афанасьев. 32 метра, 6 38. Үс төгүл үс көрүҥҥэ киниэхэ чугас уолаттар суохтар. Онон биир кыайыы очкотун бэлэхтиир. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Бээрэ 31 метрэни лаппа таһаарда. 31 метрэ 2 сантиметры түстэ. Дьэ, билигин биһиэхэ боотурдарбыт үс төгүл үс көрүҥҥэ секторга тахханнар 16-лыы бастыҥ боотурдарын туруоруннар күөн күрэс түмүктэннэ. Валентин Афанасьев Ньурба Ньургуна 32 метр 68 сантиметры түһэн эрэллээхтик бастаата уонна хамаандатыгар Кыайыылаах биир очкону аҕалла. Билигин биһи кэннибитигэр помостка тутум эргиирэ буолуоҕутта. Тутум эргииргэ Саха сирин муҥутуур чыпчаала 2 мүнүүтэ иһигэр 76 эргиир. Дыгын оонньуутун 2023 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа Вячеслав Дьяконов көрдөрөн турар. Онно Вячеслав Дьяконов 2022 сыллаахха Эҥсиэли хочотуттан, ыччат түмсүүтүттэн кыттыыны эмиэ ыла сылдьыбыта. Онон билигин боотурдар хайдах эргиэллэрин көрүөххэйиҥ. Көрөрө, хата уолун тутуһан хаалла. Чуут сулласта. 10 секунда хаалла. Айаал Лаврентьев эргиирин түмүктүүрүгэр. Оксе, уол дататтары такка такка. Күүһүн уоҕун бартан помоска хаалларда. Айаал Лаврентьев Хаҥалас улуһуттан. Дьэрэ да. Таатта талыыта Антон Аржаков эргиэр олус түргэн тэтимнээхтик саҕалаата. Онон дьэ биһи кэнниттэн быһа холоон бэһинтэн тахха эргиэри холкутук эргиэ диэн эрэнэбит. Оо, чуут луҥкатыттан таһаара сыста, бэһин эргиир буолла. Время Антон Аржаков көрдөрүүтэ бэһин эргиир буолла. Лоп бааччы бэһин эргиири эргийдэ. Хамаандаҕа наадалаах очко биэрэр иһин уолаттар көрүҥҥэ кытталлар. Төрдүс кыттааччы Сунтаар ыччатын түмсүүтүттэн Роберт Удин эргийиитин саҕалаата. Төрдөн төрт эргиир буолла. Время Түһүлгэҕэ Ньурба Ньургуна Андрей Лазарев таҕыста. 20 күндэ хаалла. Андрей Оо, дьэ буолар. Чуутары ыксаатахха, киһи мүччү-хаччы туттар буолар. Төрдөн икки эргиири эргийдэ Андрей Лазарев. Аан маннайгытын ыытыллыбыт Федерация Кубогын үрүҥ көмүс призера Дмитрий Шестаков эргийэр. Бүтэһик 10 секунда барда. Дмитрий 10 секунда иһигэр хайаатар да үһү киириэхтээхпин диэн сыаллаах-соруктаах буолуохтаах. Бириэмэ бүтэһик эргиирэ ааҕыллыбат. Көрдөрүү төрдөн бэс эргиири эргийдэ. Владислав Кузьмин тутум эргииргэ бастыҥ көрдөрүүтэ 64 эргиир, онтон республика эдэрдэрин сахалыы многоборьеҕа түһүлгэтигэр кини 62 эргиири көрдөрөн иккис бочуоттаах миэстэлэммитэ. Бэһэн тоҕус, алта уон, 61, онон Владислав Кузьмин көрдөрүүтэ 61 эргиир Чурапчы чулуута. Майаҕатта Бэрт Хара сыдьааннара Бэрт Хара ыччат түмсүүтүттэн Уус Алдан улууһуттан Эрсан Соловьев эргиирин саҕалаата. Төрдөн 5, төрдөн 6, Төрдөн сэттэ. Төрдөн аҕыс. Эрсан Соловьев Уус-Алдан Бэрт Хара ыччат түмсүүтүттэн көрдөрүүтэ. Төрдөн аҕыс эргиир. Өлүөхүмэ ыччатын түмсүүтүттэн Альберт Латышев эргиитин саҕалаата. Альберт Латышев көрдөрүүтэ 38 эргиир. Михаил Терентьев Горнай сабаҕалаатахха тутум эргиирин кытта бэрт кылгас бириэмэ иһигэр билсэн хамаанда туһугар эргийэр курдук көрөбүт. Уонна 5 эргиир кэннэ кини тутум эргиирин көрүҥүн түмүктээтэ, көрдөрүүтэ 5 эргиир. Ыччаттарга бэйэтэ холобур буолан көрдөрөр. Ян Прокопьев эргиитин саҕалаата. Ооксе төрдөн эргииринэн чуут бириэмэни истэн ыксаан Ян Прокопьев сырдык сыдьаай ыччат түмсүүтүттэн Дьокуускайдааҕы педколледж кыттааччыта түмүктүүр. Петр Прудецкай эргийээччи, дьэ манна помоска эргийэ сылдьан биир точкаҕа турбакка олус уратытык эргийээччи. Муома хоту хоһууна Андриан Андросов эргийэрин эмиэ көрөн кэбиһиҥ. Олох этэргэ дылы туруору муоска эргийэр. Дьэ да олох киһи бу суулунна диэн истэҕинэ Андриан бэрт үчүгэйдик эргийэн таххар уонна үһүс оннук эргийиитэ табыллыбата. Көрдөрүүтэ 25 эргиир. Дэрэ дойду Мэҥэ Хаҥалас түмсүүтүттэн Арсен Федоров таҕыста. Аан маҥнайгытын ыытыллыбыт Сахалыы многоборье федерациятын кубогын үрүҥ көмүс призера уонча күн да хаалла. Бэһэн аҕыс, бэһэн тоҕус, 60, 61, 61 эргиири эргийдэ. Ол эрэн сэрэбиэйинэн маҥнайгы барбыт үрдүкү үктэлгэ таххар. Онон Арсен Федоров бу көрдөрүүтүнэн иккис бочуоттаах миэстэҕэ таххан кэлэр. Харысхан Дмитриев Бүлүү. Эргийэ сылдьар помоска. Уон секунда хаалла. Дара команда кыттааччылара иннин диэки кымньыылыыллар Харысханы. Время. Харысхан Дмитриев көрдөрүүтэ төрдөн үс эргиир Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕө ситим ыччат түмсүүтүттэн. Дэрэ ол кэмҥэ буойун бөҕөс Буучугурас Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт төрдөн үһүс түһүлгэтин уолаттарга Аар Дархана Элдар Гуляев таҕыста. Бэһин бэс, бэһин алта, бэһин сэттэ, бэһин сэттэ эргиири оҥорон үһүс бочуоттаах миэстэҕэ таххан кэлэр Элдар Гуляев эргиири Саҕалаата Афанасий Прудецкай 10 секунданы кыайбат хаалла. Бэһин сэттэ. Өссө биир эргиир оҥордоҕуна кини үһүскэ таххан кэлэр. Бэһин аҕыс эргиир. Бэһин аҕыс эргиири оҥорон Афанасий Прудецкай тутум эргиирин көрүҥэр үһүс бочуоттаах миэстэни ылла уонна дьааҥытыгар олус наадалаах үс кыайыы очкотун аҕалла. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, иккис көрүҥмүт бэрт түргэнник ыытыллан бүттэ. Хамаандаттан 16 бастыҥ боотурдар тахханнар тутум эргиирин көрүҥүн түмүктээтилэр. Билигин биһиги кэннибитигэр мас тардыһыытыгар разминка буола турар. Уолаттар эттэрин-хааннарын уһугуннараннар, билигин эчэйии ылбат туһуттан мас рестлинг көрүҥэр күөн күрэс былдьаһыахтара. Тутум эргииригэр Чараҥ түмсүүттэн, Чурапчы улууһуттан сэрэбиэйинэн маҥнайгы эргийбит 6-11 эргиир көрдөрүүлээх Владислав Кузьмин таҕыста. Иккискэ дойду түмсүүттэн эмиэ 6-11 эргиирдээх, ол эрэн сэрэбиэйинэн арыы чуут хойут эргийбит Арсен Федоров таҕыста уонна үһүс миэстэҕэ түмүктүүр кыттааччы Бэрхэйээн Бэрдээх Хайа Сахата Таастаах хайалаах Дьааҥыттан Афанасий Прудецкай биэһин аҕыс эргиирдээх таҕыста. Ол эрэн Афанасий Прудецкай иннинэ биэһин сэттэ эргиирдээх Эддар Гуляев эмиэ олус үчүгэй эргиири көрдөрдө. Онон оттон билигин быһаарыылаах үһүс көрүҥ мас рестлинг көрүҥэ. Күрэхтэһии быйылгы таһымын туһунан ыйытыахха, оннуттан ыччаттар бэлэмнэрин туһунан икки көрүҥ кэннэ туох диэн этиэххин сөбүй? Онтон икки көрүҥ кэннэ мин көрөрбүнэн Амма, Бирхэйээн, Ньурба. Арый инники дьаллар диэн этиэххэ наада. Илэрэ халлааҥ уонна былырыҥҥы чемпионнар үөһэ биллэр. Арай тутум эргийдэригэр аллараттан хайдах эрэ ити билиннэ. Онно тэрийээччилэр көрөөччүлэргэ тон анаан этэр буоллахха, 18 бэл диэтэр 16 аастаах 18 улааппыттара улааппыта үрбэ аастаах оҕолор тэрийэ күрэхтэрэ. Анаан көрүҥ үтүө эһиги. Ыччаттар. Ыччаттар 18 саастаах оҕолор. 200 тыһыынча бастаабыкка, 105 тыһыынчаҕа иккистээбиккэ, 100 тыһыынча үһүс миэстэҕэ. Аны таһынан өссө хас биирдии күрэххэ мэдээль, хас биирдии миэстэҕэ мэдээллээх, хас биирдии киһиэхэ туспа бириистэрдээх. Призовой фондата мөлүйүөн 105 тахха тыһыынча. 18 саастаах оҕолор. Республика биир чаҕылхай тыга сылдьар сулустарын, спортсмендарын бука барытын биир бу өрөгөй спорт комплексыгар түмтүлэр. Дьэ, оннотон Микита бу күрэхтэһииттэн ыытыллыбытын онно сэттис төгүлэ. Ононтон холобура бэйэн көрүүгэр бу күрэхтэһии сүрүн сыала-соруга туохха сытар дии саныыгыный? Бастан тураттан Алексей Никифоров аатын үйэтитии. Алексей Никифоров диэн маннык эттэххэ, нууччалыы литературный эттэххэ, кини хорсун быһыы символа буолар. Мин бу былырыын бу күрэҕи тэрийэрбэр подкаст устубутум. Онно устан бар эдьиийэ кэлэн эппитэ, Аргылаана балтыта, Аргылаана кэлэн кэпсээбитэ, табаарыһын түүлүгэр киирбит эбит. Инна ити оҕону мин быыһаабатаҕым эбитэ буоллар, мин бу олоҕу үгүн олоруом суох диэбит этэ. Түүлүгэр бэйэбин буруйданыам этэ диэбит. Онон кини бэйэтин олоҕун кэрээммэккэ, бэйэтин олоҕун харыһыйбакка, оҕо олоҕун бэйэтин олоҕун толук ууран туран быыһаатаҕа дии. Уонна биллэн турартан спортсменнарга хуолар буолар. Манна биллэр спортсменнар барыгыт туттара. Туох баар ити чаҕылхай хулустар, билигин чаҕыттыгы хулустар бары маннык туттара. Дьэ, оннуттан бу ыччаттарга, студеннарга, бу күрэхтэһии кыттыылаахтарыгар, тэрийээччилэргэ бэйэм бааһынааҕын эҕэрдэ тылгын этэр. Бастан туран Айран YouTube канал суруттарааччыларыгар баргытыгар эҕэрдэ, эһэ бар буолаҥҥыт спорт хырдытылла турар Сима көлөтө постоянно бар, онно эһэгэ бар буолан, эһэхэ наан үлэлиир буоллаҕа дии. Уонна тэрийээччилэргэ махтал тылбытын тириэрдэбит, хайдаҕын да иһин, хайдах да барбытын да иһин, эһиги маладьыастаргыт, эһиги эһини ким даҕаны сиилиэ-сэмэлиэ суохтаах, тоҕо диэтэргит ыччаттаргыт кытаатыҥ уонна өссө даҕаны маннааҕар үрдүк таһымнаах, маннааҕар элбэх дьонноох, элбэх биристээх, кыайыылаах-хотуулаах күрэхтэри тэрийиҥ, алгыскыт аартыка арылыннын диэн этиэхпин баҕарабын. Оттон күрэхтэһээччилэргэ буоллаҕына ким күүстээх, ким бэлэмнээх, ким кыайыыга дьулуурдаах, биллэн турар уонна оһоло оһох, танаммата оһох аастын диэн эһиэхэ алгыс тылбын аныыбын. Кытаатын этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун. Байанайдаах буолуҥ онно. Чокка иһитиннэрии буолла, оннуттан Микита билигин үһүс көрүҥү мас рестлингин таһаҕалыырбыт буолабыт да. Мас рестлинг мас тардыһыы быраабылатынан баран, онон спортсменнарбыт ыһыахха киэлэр курдук, кэлэр курдук киисиэхтэрэ. Көрүөхпүт. Этэҥҥэ. Дьэ, этэҥҥэ доҕоттор, уонна каналга киирэн суруттара, санааларгыт үллэстиҥ, саха спорт үрдүк чыпчаалга тахха турдун. Мас тардыһыта үһүс көрүҥмүт саҕаланан эрэр. Абытай уолаттар таҕыстылар да ол кэмҥэ Үөһээ Бүлүүттэн Борис Иванов кыһыл шортиктаах бу курдаах турар уонна кинини утары хоту хоһууна Егор Наумов. Ох, сыдьара да хоту хоһууна футболкатын уһулла. Дьэрэ старт бэрилиннэ Борис Иванов бастакы маһы солбу тардан ылла ахсаан 1-0. Дьэрэ старт бэрилиннэ уонна 2-0 ахсаанынан кыайыыны этистэ Борис Иванов Үөһээ Бүлүү Уран ыччат түмсүүтэ. Дьэрэ Ол кэмҥэ кыһыл муннуктан таххарга бэлэмнэнэр, бэлэмнэнэ турар Дамир Попов кинини утары Ньурба Ньургуна Виктор Степанов таххан турар. Дьэ эрэ ол кэмҥэ помостка кыһыл муннуктан таҕыста Вячеслав Варламов Сунтаар, күөх муннуктан Платон Семенов Бүлүү. Дьэ Платон ыйааһын өттүнэн баҕас лаппа баһыйар. Ол эрэн дьэ бастакы киирсиигэ Борис Иванов, Егор Наумов киирсиилэри көрбүппүт. Ыйааһын улахан оруолу оонньообото. Дорода Вячеслав Варламов атаакалыыр Платон Семенов. Бастакы маһы бэйэтигэр сурунан ахсааны 0-1 оҥордо. Дэрэ старт бэрилиннэ уонна бэрт холкутук эрэллээхтик маһы бэйэтигэр сулбутардан 2-0 ахсаанынан бастакы эргииргэ кыайыыны ситистэ Платон Семенов Бүлүү. Дэрэ күндү көрөөччүлэр манна бастакы эргиир Сүрүн киирсиитэ буолан эрэр диэтэххэ, олох сыстарбаппын кыһыл муннуктан Чурапчы чулуута Чараҥ ыччат түмсүүтүттэн Егор Лукин таҕыста. Ааттаах-суоллаах мадьыны уонна кини утарылаһааччыта Хатас мас тардыһыыга оскуолатын иитиллээччитэ Уйбаан Степанов. Иккиэн ааттаах-уоллаах мадьынылар. Дьэ да, ыйааһыннара даҕаны лоп бааччытан курдук киһи хараҕар быраҕылларынан бастакы сэрэтии Иван Степановка бэрилиннэ. Иван Степанов Үрүҥ Уолан республика уолаттарыгар сахалыы многоборьеҕа чемпиона, ону таһынан ыччаттарга Россия мас рестлиҥҥэ чемпиона. Оксе бастакы маһы Егор Лукин урунна. Дэрэ иккис быһаарыылаах мас Егор Лукин, Иван Степанов киирсиилэригэр кыайбыт. Иккис эргииргэ күүстээх уохтаах Амма ааттааҕа Гарри Сдвижкову кытта киирсиэҕэ. Онон дьэ сэрэбиэй обургу күүстээх Мадьынылары бастакы эргииргэ уонна иккис эргииргэ көрүһүннэртиир буолбут, биир бөлөххө түбэһиннэртээбит. Оксе ахсаан биир бииргэ Россия чемпионун отунан маһынан оҥорбоккут. Онон ахсаан биир бииргэ сэрэбиэй быраҕыллар. Ким захваты маһы таларын бас күөх муннуктан киирсэр Иван Степанов захватылар буолла. Ахсаан биир бииргэ. Киирсии уонна 2-1 ахсаанынан тыҥааһыннаах киирсиигэ кыайыыны иһитистэр Россия ыччаттарга чемпиона Иван Степанов Дьокуускайдааҕы педколледж. Икки эгил-тэгил уолаттар таххан помоска олорунан кэбистилэр. Кыһыл муннуктан Владислав Софронов Кэбээйи уонна кинини утары Таастаах Дьааҥы дьоһун ыччата Илья Попов. Да-да-да! Киси тыҥааны үрдээтэ. Илья Попов атаакалыыр, Владислав Сафронов тутта. Владислав тарбаҕа тутта уонна дьаһалны Владислав стойка атакаар. Уонна стойкаҕа таххан ахсааны 1-0 оҥордо. Кыһыл муннуктан киирсибит Дабаан Кэбээйи ыччатын түмсүүтүттэн Владислав Сафронов. Да-да-да! Иккис маска киирсибит тыҥааһына сүрдээтэ. Владислав Сафронов тарбаҕа олус үчүгэйдик тутар эбит уонна 2-0 ахсаанынан эрэллээх кыайыыны иһитиһэн финал чиэппэригэр эрэллээхтик хардыылыыр Кэбээйи Дабаан ыччатын түмсүүтүттэн Владислав Сафронов хапсаҕайга республика эдэрдэрин боруонса призера. Да, күндү көрөөччүлэр, оттон манна мин эһиэхэ арыы чуут сыыһа информацияны тириэрдэ олоруппун тэрийээччилэргэ сүүрэн тиийэммин ыйыттым. Оттон бу мас рестлинг көрүҥэр биирдэ хотторбут мадьыны туораан иһэр, оннуттан эргииргэ хаһыс сэрэбиэйинэн туораабытынан миэстэтэ таххар. Онон оттон билигин манна финал чиэппэрэ хаҕыланна. Хапсыһыыны көрүөххэ. Борис Иванов, Дамир Попов таххан помоска олордулар. Бастакы эргииргэ уолаттар эрэллээхтик икки нал ахсаанынан кыайбыттара, онон дэгил-тэгил киирсии барары күүтүллэр. Уонна Дамир Попов стойкаҕа таххан ахсааны 1-0 оҥордо. Иккис маска олороллор, уолаттар дьоро күүскэ напордастылар. Дьоро старт бэрилиннэ уонна 2-0 ахсаанынан эрэллээх кыайыыны иһитиһэн төрт бастыҥ мадьыны иһигэр киирдэ Мэҕэ уолаттарга республика чемпиона Дамир Попов. Дьэ эрэ ол кэмҥэ финал аҥарыгар таххарга быраабылыга кыһыл муннуктан Платон Семенов Бүлүү Ситим ыччат түмсүүтэ, кинини утары Вячеслав Кондаков, Дархан ыччат түмсүүтэ, Хаҥалас улууһа. Бу киирсиигэ туораабыт сэттис бочуоттаах миэстэлэнэр мас рестлиҥҥэ Оксе Платон Семенов бастакы маһы эрэллээхтик ылла. О, уонна финал ахсаанынан эрэллээх кыайыыны иһитиэн финал аҥарыгар таҕыста. Күүстээх-уохтаах Бүлүү бүтүрүйбэт бөҕөһө мадьыныта Платон Семенов. Дьэ Помоска икки ааттаах уоллаах мадьыны таххан олорунан кэбистилэр. Кыһыл муннуктан Гарри Звишков, күөх муннуктан Уйбаан Степанов. Кыайбыт финала қарайаттаққа Гарри Звишков бастакы маһы бэтэрэллээхтик холбут ардан ылан ахсааны 1-0 оҥордо. Республика чемпиона Иван Степанов. Гарри Звишков Аммаҕа 22 төгүлүн ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕар эр бэрдэ диэн күүстээх уохтаах боотурдар киирсиилэригэр эмиэ кыттыыны ылбыта. Онон күүстээх уохтаах Гарри Сдвижков кыһыл муннуктан иккис маһын сулбу тардан ылан ахсааны финал оҥордо уонна финал аҥарыгар эрэллээхтик хардыылыыр. Дьэ эрэ, финал аҥарыгар таххарга быраабылыга кыһыл муннуктан Владислав Софронов Дабаан ыччат түмсүүтэ Кэбээйи улууһа, күөх муннуктан Андрей Никифоров Уус Алдан Бэрт Хара ыччат түмсүүтэ. Эрэ старт бэрилиннэ Владислав! Сүрүн судьуйа хатылааһыны көрөн баран сэрэтии биэрдэ. Онон дьэ билигин ахсааммыт 0-0. Никифоров бастакы мастарыгар иккис киирсиилэригэр туох да мөккүөрэ суох Владислав Софронов ылла уонна ахсааны 1-0 оҥордо. Финаллар барда киэһэҥҥи программа буолаллар. Дэ иккис мас саҕаланна. Владислав таһыттан атаакалыыр уонна 2-0 ахсаанынан эрэллээх кыайын этиэн финал аҕарыгар Гарри Звишкову кытта киирсэр быраабы ылла. Владислав Сопуронов Дабаан ыччатын түмсүүтэ Кэбээйи улууһа. Мас тардыһыы көрүҥэр финалга атаххар иһин киирсиилэрэ буолар. Кыһыл муннуктан Дамир Попов, кини утарылааччыта Бүлүү Чинэкэтин дьоһуннаах ыччата Платон Семенов. Дэрэ, старт бэлэннэ мас ортотугар уолаттар олох харах-харахха утары олуйсан олороллор. Платон тутта, Дамир атаакалыыр! Ахсаан 1-0 кыһыл муннуктан Дамир Попов бастакы маһы солбутардан ылла. Растар бэрилиннэ, Дамир стойка атахха баҕарар, туора оккор, хаамар, Платон тутта, Платон тутта. Платон олус үчүгэйдик тутта, киирсиибит сытырхайда. Дьэ да, тарбах сүөрүүтүгэр барда уонна кино ахсаанынан кыайын этиэн финалга таҕыста Дамир Попов. Кыһыл муннуктан Гаррис Дюшков, күөх муннуктан Владислав Сафронов. Дәрастар бэриннэ уонна ахсаан 1-0. Дәрэ иккис маскастар бэриннэ Гаррис Дюшков атаакалыыр уонна манна судьуйа спорнай биэрдэ. Дәрастар бэриннэ уонна ахсаан 2-0 Амма аттаҕа Күндүл ыччат түмсүүтүттэн Гаррис Движков финалга таҕыста, Дамир Поповтан кыһыл көмүһү былдьайыттан Владислав Сафронов, Платон Семеновтыын боруонса медали былдьаһыаҕа. Нэрэ доҕоттор, оттон мас тардыһыы көрүҥэр боруонса медали иһин киирсибит буолбата. Тоҕо диэтэр, оттон Платон Семенов, Дамир Поповтуун финал аҥарыгар киирситигэр кыра эчэйии ылбыт. Онон дириҥэтимээри үһүс миэстэ иһин киирсиигэ оттон хамаанда быһаарыытынан төрдүс миэстэҕэ сөбүлэстилэр. Онон Кэбээйи Дабаан ыччатын түмсүүтүттэн Владислав Софронов үһүс бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Күөх муннуктан таххан иһэр Амма аттааҕа Күндүл ыччат түмсүүтүттэн Гаррис Дюшкоп. Кини туралаһааччыта дойду ыччат түмсүүтүттэн Мэҥэ Хаҥаластан Дамир Попов. Дара старт бэрилиннэ. Гаррис Движков ахсааны 1-0 оҥордо. Дара уонна 2-0 ахсаанынан эрэллэх кыайыны диэн мас тардыы көрүҥэр чемпион үрдүк аатын ылла. Амма ата Гаррис Движков. Онтон Дамир Попов үрүҥ көмүс медали кэтиэҕэ. Онон Гаррис Движкову ититик истинник эҕэрдэлиибит. Мас көрүҥэр эрэллээхтик бастакы миэстэҕэ таҕыста. Көрөөччүлэр, ыччаттар, спортсменнар истиилэригэр билигин үһүс көрүҥмүт мас тардыһыыта түмүктэннэ. Гарри Зюшко бастаата, Дамир Попов иккис, үһүскэ Владислав Сопронов кэбээһи таҕыстылар. Билигин төрдүс көрүҥмүт өһөс торбос көрүҥэр кытаанах киирсиилэрбит саҕаланнылар. Биирдэ хотторбут күрэхтэһииттэн туораан иһэр, онон бастакы туораабыт киһи 16 миэстэлэнэр. Онон билигин биһиэхэ үһүс киирсии буолан эрэр. 16-15 миэстэ быһаарылынна. Дэ, күндү көрөөччүлэр, билигин биһиэхэ төрдүс көрүҥмүт өһөс торбос көрүҥэ буолуоҕа. Үс көрүҥ түмүктэннэ, үс төгүл үс, тутум эргиирэ уонна мас тардыһыытын көрүҥэ түмүктэннэ. Оттон өһөс торбос быраабылата олус судургу буолар. Оттон өбүгэлэрбит үгэс быһыытынан илдьэ кэлбит көрүҥнэрин оттон хайаатар даҕаны өбүгэ оонньууларыгар киллэрэн биэриэхпитин наада. Биһиги көрөрбүт курдук бу балтараа метрэ уһуннаах стропа быаҕа кыһыл өҥүнэн бэлиэтэнэ сылдьар. Онон бу манна бөҕөстөр киирэн бу линияларга турдулар, быаны кэттилэр уонна утарааччыларын бу курдук бээлэрин зоналарыгар аҕалан киллэрдэхтэринэ кыайыыны ситиһэллэр. Онон оттон бастыҥ, күүстээх-уохтаах, эдэр кэскиллээх ыччаттарбытыгар ситиһиини, кыайыыны, хотуну баҕарыаххайыҥ. Дьэ кыһыл муннуктан биһиэхэ таҕыста Никита Лукин, Таатта. Күөх муннуктан Сергей Изотов, Хаҥалас. Сергей Изотов Хаҥалас. Эрэ киирсии хаҕаланна кыһыл муннуктан Никита Лукин Таатта эрэллээхтик бэйэтин диэки соһон ылан бастакы эргииргэ кыайыттан саҕалыыр. Никита Лукин кыайда. Сергей Изотов 14 миэстэлэннэ. Дэрэ күөх муннуктан Александр Павлов Горнай Боотурдар оонньууларын өһүс торбос көрүҥүн элбэх төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Уус Алдан күүстээх уохтаах ыччата Баһылай Данилов таҕыста. Оо, да көрөн кэбиһиҥ, Баһылай Данилов бастакы эргиирин олус эрэллээх кыайыыта хаҕалаата. Оттон Горнай уола Александр Павлов 13 миэстэлэннэ. Василий Данилов аныгыскы эргииргэ Никита Лукинны көрсүөҕэ. Кыһыл муннуктан таҕыста Дмитрий Винокуров. Оскуола оҕолоругар республика 2 3 сыл түмүгүнэн бастыҥ хапсаҕайдьыта таҕыста. Кини утарылаһааччыта Бүлүүттэн Виктор Черков, Кубок боруонса призера. Онон Федерация Кубогын икки боруонса призердарын киирсиилэригэр Виктор Черков эрэллээх кыайыыны ытыста, Дмитрий Винокуров 12 миэстэлэннэ. Виктор Черков аныгыскы эргииргэ Айтал Антонов Ньургун Новгородов кыайыылаахтарын кытта финал аҥарыгар тахсар иһин киирсиэҕэ. Түһүлгэҕэ таҕыстылар Айтал Антонов Амма кинини утарылаһааччы Ньургун Новгородов Дьарыда икки быһыы таһаамааны уолаттара таҕыстылар. Кыайбыт аныгыскы эргииргэ Виктор Черковтуун финал аҥарыгар таххар иһин киирсиэҕэ. Сахалыы төрүт көрүҥҥэ өһөс торбос көрүҥэр киирсэллэр. Никита Новгородов Чурапчы чулуута эрэллээх кыайыыны ытыста уонна аныгыскы эргииргэ Виктор Чирковтуун киирсэр быраабылла. Онтон Амма Атаҕа Айтал Антонов өһөс торбос көрүҥэр 11 миэстэлэннэ. Киирсэллэр Үөһээ Бүлүү Уран ыччат түмсүүтүттэн Сахамин Гаврильев, Күөх муннуктан Табаан ыччат түмсүүтүттэн Максим Каратаев. Ярыда Максим Каратаев олох эрэллээхтик соһон тардан ылан Оксана финал оҥорон финал аҥарыгар таххарга быраабылыыга Альберт Гулгунов Базалай Слепцовтуун көрсүөҕэ. Үөһээ Бүлүү бөҕөһө онус миэстэлэннэ Сахамин Гаврильев. Дьэ, финал чиэппэригэр тахсарга быраабылыга киирсэ таҕыстылар. Өлүөхүмэ өрүөлэ Альберт Гулгунов, Үөһээ Дьааҥы дьоһун ыччата Василий Слепцов. Кыайбыт аныгыскы эргииргэ Максим Каратаевтыын көрсүөҕэ, кыайтарбыт өһөс торбос көрүҥэр тохсус миэстэлэниэҕэ. Ох, дьэ Баһылай Слепцов олох эрэллээх кыайыыны этистэ уонна Максим Картаевтын финал чиэппэригэр көрсө быраабы ылла. Онтон Өлүөхүмэ ыччата Альберт Кулгунов тохсус миэстэлэннэ. Дьэ ол кэмҥэ финал чиэппэрдэрин саҕалыыбыт. Бастакы эргииргэ кыайыылаах уолаттар кыһыл муннуктан Максим Иванов Сунтар, күөх муннуктан Айсен Колесов Мэҥэ Хаҥалас. Дэрэ старт бэрилиннэ Айсен Колесов эрэллээх кыайыыны финал аҥарыгар таҕыста. Онтон кини утарылааччыта Максим Иванов өһөс торбос көрүҥэр ахсыс миэстэлэннэ. Ол кэмҥэ Айсен Колосову кытта финал аҥарыгар киирсэргэ быраабылыга кыһыл муннуктан Таатта талыыта табыс ыччат түмсүүтүттэн Никита Лукин уонна кини утарылаһааччыта Уус Алдантан Бэрт Хара ыччат түмсүүтүттэн Василий Данилов. Василий Данилов эрэллээх кыайыыны ситистэ уонна финал аҥарыгар Айсен Колосовы кытта көрсүөҕэ. Оттон Никита Лукин сэттис миэстэлэннэ. Баһылай Данилов өһөс торбос көрүҥэр Боотурдар оонньууларын үс төгүллээн муҥутуур кыайыылааҕа. Финал аҥарыгар таххарга быраабылыга Виктор Чирков кыһыл муннук Бүлүү, көөх муннуктан Ньургун Новгородов Чурапчы. Ох, уонна көрөн кэбиһиҥ, Ньургун Новгородов эрэллээх кыайыытын финал аҥарыгар таҕыста. Онтон кини утарылаһааччыта Виктор Черков алтыс миэстэлэннэ. Баһылай Слепцов. Дьэ ол кэмҥэ Ньургун Новгородовтыын финал аҥарыгар таххарга быраабылыга Максим Каратаев Кэбээйи, Василий Слепцов Дьааҥы. Ох, сайдара Максим Каратаев олус үчүгэйдик бэйэтин диэки солбутартан ылан кыайыыны этиһэ финал аҥарыгар таҕыста. Онтон кини утарылаһааччыта Василий Слепцов бэһис миэстэлэннэ Дьааҥы дьоһун бөҕөһө. Дэрэ финал аҥара киирсиибит саҕаланан эрэр. Айсен Колосов Мэҥэ Хаҥалас, Баһылай Данилов Уус Алдан. Кыайбыт финаллыыр, кыайтарбыт боруонсаны былдьаһыаҕа. Дьэ да икки тэҥ быһыылаах таһаалаах уолаттар. Команданы инники көҥҥэ таһаарар иһин дойду уонна Бэрт Хара ыччат түмсүүтүттэн Баһылай Данилов атаакалыыр, Айсен көмүскэнэр уонна эрэллээх кыайыыны этиһэн Баһылай Данилов бу да сырыыга финалга эрэллээхтик таҕыста, онтон Айсен Колосов боруонса медали былдьаһыаҕа. Баһылай Даниловы кытта финалга таххан кыһыл көмүһү былдьаһарга быраап ылыыга бастакынан ааттаммыт Күөх муннуктан бэтэрээ өттүгэр Чурапчы чулуута Ньургун Новгородов кинини утары Максим Каратаев Кэбээйи Чурапчы Чараҥ ыччатын түмсүүтүттэн уонна Дабаан ыччатын түмсүүтүттэн Максим Каратаев уонна бу киирсиигэ эрэллээх кыайыыны диэн финалга таҕыста Ньургун Новгородов Чурапчы. Онтон кини утарылааччыта Максим Каратаев Айсен Колосовы кытта боруонса медали былдьаһыаҕа. Дьэ да, өһөс торбос көрүммүтүгэр боруонса медали былдьаһыыбыт чугаһаата. Уонна дьэ көрөн кэбиһиҥ, магнезияны хайдах курдук киһи сүнньүтүгэр сыбыылларын. Абытай да абытай, манна кытаанах киирсиилэргэ киһи сүнньэ олох элэйэр буолуохтаах. Тоҕус томтор тоҕус көрүҥэр өһөс торбос көрүҥэ киирсэ сылдьар Айсен Колосов уонна Максим Каратаев билигин боруонсаны былдьаһыахтара биһи харахпыт иннигэр. Айсен Колосов хапсаҕайдаһан тустууга Роман Иванович Сыпандин 2018 сыллаах уолаттарга Данил Иванов кэнниттэн үрүҥ көмүс призера, ону таһынан кини билигин хапсаҕайга республикатааҕы категориялаах судьуйа. Онтон кини утарылааччыта Максим Каратаев 21 Манчаары оонньууларын призера ыччаттарга уоннаттан билигин Кэбээйи Дамаан ыччатын түмсүүтүттэн кэлэн киирсээччи Максим Каратаев хапсаҕайга республика эдэрдэрин призера. Кыайбыт боруонса медали кэтиэҕэ, кыайтарбыт кыһыылаах төрдүс миэстэниэҕэ. Айсен Колосов Мэҥэ Хаҥаласту. Дьэ стартанынна Айсен Колосов атаакалыыр уонна эрэллээх кыайыыны иһитиһэн боруонса медаль хаһаайынан таҕыста. Айсен Колосов, онтон Максим Кардаев кыһыылаахтык төрдүс миэстэҕэ үтүрүлүннэ. Да, ол эҕэрдэлииллэр. Командатыгар олус наадалаах оскуону биэрдэ. Финалбыт Олус кытаанах буолара күүтүллэр Баһылай Данилов Боотурдар оонньууларын үс төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Бэрт Хара ыччат түмсүүтүттэн Уус Алдан чулуу бөҕөһө уонна кинини утары Чурапчы чулуута Чараҥ ыччат түмсүүтүттэн Ньургун Новгородов. Уолаттар иккиэн үстүү кыайыылаахтар. Бүгүҥҥү күҥҥэ төрдүс киисэлэрин оҥорон эрэллэр. Дара ыһыы-хаһыы үксээтэ. Баһылай Даниловтуу Ньургун Новгородовтуу. Дара старт бэлэмнэ! Ньургун Новгородов атаакалыыр Баһылай Данилов көмүскэнэ. Дара киирсии тыҥаанардаата уонна Ньургун Новгородов Чурапчы Ыраас кыайыыны иһитиэн чемпион үрдүк аатын ылла. Оттон үс төгүллээх муҥутуур кыайыылаах Баһылай Данилов иккис бочуоттаах миэстэни ылары иһитистэ. Дьэ да, онон бу көрүҥҥэ саҥа хоруол аата ааттанна Ньургун Новгородов олус тахсыылаах киирсиилэри көрдөрөн эрэллээх кыайыыны иһитистэ. Ньургун эҕэрдэ өһөс торбос көрүҥэр эрэллээхтик кыайбыккынан уонна бу көрүҥҥүнэн төһө утумнаахтык дьарыктанныгыный дуу эбэтэр бастакыгын кэлэн киирсээтээн? Махтал. Мин кыра сылдьан киирсэрдим. Онно улаатан баран наһаа маннык киирсээдим. Ыһыахтарга кыра сылдьан киирсэрдим ээ. Ото бэйэм ханнык спорт көрүҥүнэн дьарыктанаҕын? Аты мин хапсаай. Хапсаайынан дьарыктанабын. Мас тардыһыынан дьарыктанар этим урут. Та өлөөбөтөҕүм тугу мас тардыһыынан. Уонна билигин хапсаайынан дьарыктанабын. Оннотон бу холобура утарылаһааччын Уус Алдан ааттааҕа Баһылай Данилов үс төгүллээх муҥутуур кыайыылаах, онуота финал иннинэ төһө долгуйуу баара киирсэргэ? Уверенный. Олох кыайарга уверенный. Кыайардыы Сөп, онно кистэл буолбатах буоллаа билигин толору үктүүр ыйааһынын төһө буоларый? Быһыын таһааммааны сахаҕа үчүгэй буолгун дьэ этэрэ. 130-тан тахха болар. Эйэм матаам ыраатта. Дьэ, онно билигин хапсаҕай түһүлгэтигэр киирсэҕин өссө. Киирсэ. Дьэ, ситиһиини баҕарабыт оннуттан. Бу кыайыгынан итиитистин эҕэрдэлиибит. Махтал. Махтал. Ньургун Новгородов, Чурапчы чулуута. Олох эрэллээх кыайыыны ытыста. Өһөс торбос көрүҥэ олус түргэнник түмүктэннэ уонна кыайыылаахтары биһи харахпыт иннигэр көрдүбүт. Быһыы таһаа мааны уолаттара иннилэрин биэрбэтилэр. Онон быйылгы түһүлгэ саҥа хоруолаан Ньургун Новгородов. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара уоннаттан бу 2016 сылтан ыытыллар боотурдар оонньууларын солбуллубат сүрүн судьуйата Айтал Карамзин турар уоннаттан билин ыйыталаһыахха хапсаҕай хайдах хаамыылаахтык барарын хамаанда үс үскэ таххан баан хайдах киирсэрий. Дьэ, Айтал үтүө сырданан буолуохтун күрэхтэһии этэҥҥэ хаҕаламмытынан эҕэрдэлиибин уоннаттан чуолаан бу билигин хапсаҕай түһүлгэтэ хайдах хаамыылаахтык барарын көрөөччүлэргэ быһааран биэрэр. Үтүө күнүнэн бу хапсаҕайбыт үс үскэ тахаллар уолаттар улуустарын ааттарыттан жеребьевка эрдэ тардыбыттара уже ол иһин билигин таххан баран монета тардаллар. Ким таайбыт ол хамаанда бастакы ыйар талар сопернигын. Онтон утары хамаанда талар икки бүтэйик хаалбыт уол бүтэйигэр кииселлэр. Ону счет киисиинэн 2-2-0 буолан хааллаҕына киисиибит тохтуур. Үс киисии буолбат. Ол иһин биир-биир буоллаҕына оччоҕо быһаарылаах үс киисии буолар. Онто холобура ити 2-0 буоллаҕына тохтотуллара спортсмен эчэйии оһол ылбатын туһугар харыстанан буолар буолар. Аха, ол туһугар. Тоҕо хапсаҕайбыт отон травмоопасный соҕус, ол иһин уонна биһиэнэ олимпийскай система круговой ботах буолан оннук диэн баһаарыны ылбыппыт. Круговой буолбута буоллар 2-1 им буоллаҕына очко аахсыыта бар этэ, ону биһиэхэ оннук ботах. Хотторбут туоруур буолар. Оннук буолбатын туһугар. Дьэ, оннуттан бу доҕорун, атаһын, Өлөксөй Никиипэрэп, хорсун хоодуот, биһиги киэн туттар ыччаппыт, бэйэтин олоҕун, оҕону быыһаары толук уурбута, оннуттан кини күрэхтэһиитигэр кэлэн куруутун сүрүн судьуйалыгын, оннуттан тэрээһин хайдах таһымнаахтык ааһа турарый, оннуттан көрөөччүлэргэ наан ону быһаарар. Атын туох баар көрүҥнэргэ бартыгар биһи быраабыланы бартын туох баар чэйин ааһарын туһугар бартын тутуа атыыбыт. Тэрээһин өттүгэр барта үчүгэй, туох даҕаны улахан пока айманыы суох. Бары барыларга капитаннарга эрдэ биһи бэҕэ мандаакка бартын быһаарбыппыт. Күрэхтэһии туох баар хаҥа көрүҥнэри ханна туох быраабыла уларыйбытын бартын быһааран биэрбиппит. Уонна мөккүөр түгэнэ хайдах буоларыгар, челлендж быраҕалларыгар бартын эмиэ ону кэпсэппиппит. Ол иһин кыттааччылар бартын билэллэр. Оннотон чиэһинэйдик ким күүстээх ол кыайар туһугар оттон биһи үлэлиибит бу. Дьэ, уонна Айтал бу кыратык мин эйигиттэн Алексей Никиипэрэп туһунан ыйыталаһыахпын баҕарабын. Элбэх ыччат холобура билиим билбэт аҕа студенны кэлбит ыччаттар элбэхтэр. Онуттан Өлөксөй Никиипэрэп студенныы да сылдьан бу Боотур шоу эрдэҕинэ киирсэригэр киһи быһыытынан сүрүн хаачыстыбаларын, оннуттан доҕорун атаһын туһунан үтүөтүк ахта санаан аһардахха кылгастык. Ато бии Алексейдыын бигэ душа триттэн өссө 2005 сыллардаахтан бигэ тустан хайаан билсэн киирсэн табаарыстар да курдук биир хамаандаттан даҕаны утары да киирсэммит элбэхтэ киирсибиппит Алексей олох отон кыалын хитиһэр этэ настройкаланан күүскэ киирсэр этэ туох хаҕыланытын батын туох баар хаҕалаабытын барытын до конца тириэрдэн уонна ис иһигэр бартын киирэн үчүгэй баайдык бартын өйдөөн быһааран ыаллаах үчүгэй ыччат этэ оттон элбэх ынырык элбэххэ бартыгар хитиһэн бу бүтэһик ылларга үөрэҕин бүтэрэригэр наука да өттүгэр кинигэ туох эрэ туоҕугар бартыгар до конца үчүгэй баайдык бартын билсэн онно хитии бөҕөтүн ылбыта. Көрүҥ аайы кини бардыгар кыттан ММА буоллун, хапсаҕай буоллун, тустуу буоллун бардыгар киирсэн хитии бөҕөтүн ылбыта уонна дьон сөбүлээн кини киисиитин көрөр этэ. Биһи даҕаны Кинини кытта киирсэр да буоллахпытына үөрэ-көтө сөбүлээн киирсэр этибит. Дьэ, Айтал иһитиннэрин иһин барҕа махтал уонна күрэхтэһии үрдүк таһымнаахтык, чиэһинэйдик уонна сытыы киирсилээхтик ааһарыа баҕарабын. Махтал. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, ити курдук оттон күрэхтэһиибит сүрүн судьуйата хапсаҕай хайдах хаамыылаахтык барыахтааҕын олус судургутук баһааран биэрдэ. Оннуттан билигин хамаандаларбыт олимпийскай системанан тахан киирсиэхтэрэ. 16 хамаанда бастакы эргиир кэнниттэн аҕыс хамаанда хаалыы, иккис эргиир кэнниттэн түөрт хамаанда уонна финалистары боруонса мэдээллэри былдьаһааччылары баһаарыахпыт. Хамаанда хастааптара олус күүстээхтэр, онон сытыы-хотуу хапсыһыылары бөҕөстөрбүт хабыр хапсыһыыларын көрүөххэйиҥ. Онтон Муома хамаандатын эдэр бөҕөстөрө ким кимниин киирсэрин быһаарыстылар. Онно да билигин хапсыһыы хайдах хаамыылаахтык барарын көрүөхпүт. Огдара Дмитрий Шестаков Аммааттааҕа бэт түргэн кыайыыны этиэн Амма хамаандатыгар бастакы кыайыы баалын аҕалла. Өлүөхүмэ хамаандатын иккис кыттааччыта күөх муннуктан. Харрис Дюшков мастардыытыгар үһүс көрүҥҥэ эрэллээхтик бастаата. Дамир Попову Финалга финал ахсаанынан баһыйа тутта. Онон да билигин Гарри Стручков кыайар түгэнигэр хамаандатын кыайыыга аҕалыа. Уонна ыраас кыайыыны ситиһэн 2-0 ахсаанынан Амма хамаандата бастакы эргииргэ Өлүөхүмэ хамаандатын эрэллээхтик баһыйа тутта. Дьэ эрэ түһүлгэҕэ иккис пааранан Муома сүүмэрдэммит хамаандатын кытта Таатта табыс ыччат түмсүүтэ таҕыстылар. Таас Хайа уонна Табыс ыччат түмсүүлэрэ Муома уонна Таатта сүүмэрдэммит хамаандалара таҕыстылар. Кыайбыт хамаанда иккис эргииргэ аҕыс буолан хаалыыларыгар Амма ааттаахтарын кытта көрсүөхтэрэ. Дэрэ түһүлгэҕэ Муома бөҕөстөрө кыһыл муннуктан, күөх муннуктан Таатта талыы уолаттара киирсэллэр. Ок, да Таатта талыыта олус үчүгэйдик өрө баһан таһааран ырас кыайыыны этиэн Таатта табыс ыччатын түмсүүтүгэр бастакы кыайыылаах очкону аҕалла. Никита Лукин күөх муннуктан Таатта талыыта. Онтон Муома бөҕөһүн хомойуох иһин протоколга аата уһуруллубатах. Онон ким киирсээдэрин билбэппит. Дээрэ, Муома бөҕө олус үчүгэйдик систээтэ, барахсыы буолар буолла. Уонна ахсаан биир бииргэ тэннэстэ. Муома уолаттара таас хайа ыччат түмсүүтэ биир-бииргэ тэҥнээтэ. Кыһыл муннуктан Муома бөҕөһө көрөргө курдук айран борсуоккатын кэтэ сылдьар. Айран борсуокката саха иһигэр аан маҥнайгытын күн сирин көрөн номнуо атыыга таҕыста уонна муомалар аан маҥнайгынан айран борсуоккатын ылла уонна атахтыыр. Кыайыыга сирдиир атахтааһыны оҥордо салгыы сиһигэр көһөр. Таатта бөҕөһө төбөтүттэн бобута тутан сылдьар. Кэйси буолара күүтүллэр. Ок уонна бастакы кыайыы баала күөх муннуктан киирсэр Таатта талыы бөҕөһүгэр бэрилиннэ. Ок дэрда эмиэ тахтааһын буолла. Салгыы сиһигэр көһөн көрөр. Момо уола ыйааһынынан чуут утарылаһааччытын баһыйар. Уонна бу бырахсыыга ыраас кыайыыны этиэн Таатта хамаандатын кыайыыга сирдиир кыайыылаах очкону аҕалла. Таатта талыы ыччата табыс ыччат түмсүүтүн бөҕөһө. Дьэ да ол кэмҥэ Мэҥэ Хаҥалас уонна Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөстөрө таҕыстылар. Мэҥэ Хаҥалас хамаандата Айсен Колосов, Дамир Попов, Анатолий Никитин састааптаах, онтон Бүлүү хамаандата Харысхан Дмитриев, Альберт Нифонов, Виктор Чирков. Дэрэ түһүлгэҕэ команда күүстээх-уохтаах бөҕөстөрө таҕыстылар. Айсен Колосов кыһыл муннук өһөс торбос көрүҥэр үһүс бочуоттаах миэстэни орунна. Альберт Нифонов бүгүҥҥү күҥҥэ бастакы көрүҥэр хапсаҕай түһүлгэтигэр киирсэр. Команда үс-үскэ киирсиитигэр команданы инники таһаарар туһугар Айсен Колосов Альберт Нифонов таҕыстылар. Айсен Колосов бастакы кыайыы баалын хорунна. 2018 сыллаахха Роман Иванович Сатандин турниры ыччаттарга Россия хакайны спордун маастара Даниил Иванов кэнниттэн иккис миэстэлээх Альберт Нифонов атахтаата. Айсен Колосов иккис кыайыылаах баалын хорунна. Ол дэрэ Альберт Нифонов атахха киирэр, илиитэ атаҕа уһун. Онна! кыайыны ытыста Мэҥэ Хаҥалас улууһун чөмпүйүөнэ Роман Иванович Степандин А категориялаах турнирын ыччаттарга үрүҥ көмүс призера Айсен Колосов хапсаҕайга республикатааҕы категориялаах судьуйа. Дэрэ билигин Бүлүү хамаандатыттан күөх муннуктан тахсыаҕа Дамир Попов утары Виктор Чирков. 80 киилэлээх ыччаттарга туох баар хапсыытын барытын кыайбыт Виктор Черков Бүлүү күөх муннук. Дамир Попов сахалыы многоборьеҕа аан маҥнайгытын ыытыллыбыт Федерация Кубогын үһүс миэстэлээҕэ, ону таһынан кини бүгүн мас тардыһыытыгар иккис бочуоттаах миэстэлэннэ, оттон Виктор Черков үһүс торбоско алтыс миэстэлэннэ. Төрдөн сөкүндэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ Дамир Попов, Виктор Чирков киирсиилэригэр ахсаан биир нал күөх муннуктан Бүлүү бүдүрүбэ бөҕө кыайан иһэр. Бүтэһик аҕыс сөкүндэ баар. Ол дара буолла. Мүччү туттубут. Уонна биир нал ахсаанынан баалынан кыайан этиэн хамаандатын биир-бииргэ тэннээтэ. Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕө кубок боруонса призера Виктор Черков. Анатолий Никитин, Харысхан Дмитриев хамаандаларын инники күөҥҥэ таһаарар иһин киирсэ таҕыстылар. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Хамаанда ахсаана биир-бииргэ тэннэһэн турар. Буолаттар кыайбыттар хамаандатын инники күөҥҥэ таһаарыаҕа уонна финал чиэппэригэр сирдиэхтээх. Анатолий Никитин атахтаата. Салгыы атахтаан ол дырла манна араас түгэн таххаста уонна ыраас кэйиҥэ диэн хамаандатын 2-1 ахсаанна финал чиэппэригэр таһаарар быраабы биэрдэ Анатолий Никитин. Дэрэ түһүлгэҕэ Ньурба ньургуннара Уйгу Иһирэ Уус Алдан дьоһуннаах бөҕөстөрө таххан турдулар. Кыайбыт хамаанда Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын кытта финал аҥарыгар тахсар иһин киирсиэҕэ. Өһөс торбоско иккис миэстэлээх Өһөс торбос көрүҥэр Боотурдар оонньууларын үс төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Баһылай Данилов күөх муннуктан таҕыста. Кини утарылаһааччыта Никита Савинов Ньурба. Никита Савинов биллэн туран ыйааһын өттүнэн баһыйтарар. Ол гынан баран дьэ түргэн-тарҕан туттуунан кини кыайыыны этиэн сөп. Оттон күүс уох өттүнэн биллэн туран Баһылай Данилов баһыйа тутар. Ол дьарара Бастакы кыайыбаалын Кыһыл муннуктан Никита Савинов сурунна. Никита Савинов бэйэтэ Дьокуускайдааҕы педколледжка студенныыр кэмнэригэр Айрон Бреслинг диэн кулуупка күүстээх эрчиллиилэри ааһарыта. Ол дьэр атахтааһын буолла! Никита Хабынов олус үөрдэ атахтаата. Араас албаһы барытын оҥорон көрөр. Дьэ да, Никита Хабынов олус үчүгэй хапсаҕайы көрдөрө сылдьар. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Дэ уонна кыайан иһэн ыксаан киирэн биэрэн кыһыылаах кыайтарыыны сурунар. Онтон Баһылай Данилов хамаандатын биир нол ахсаанынан инники таһаарда. Дээрэ түһүлгэҕэ кыһыл муннуктан Андрей Лазарев Ньурба, күөх муннуктан Эрэл Сипсэп Уус Алдан таҕыстылар. Боотурдар оонньуулара сэттис төгүлүн ыытыллар түһүлгэтэ. Дьэрэ Андрей Лазарев атахтаата. Эрэл Сипсэп көмүскэнэр. Оксе уонна Эрэл Сипсэп эрэллээх кыайыыны Бэрт Хара хамаандатыгар хайдах да балаһыанньа кыайыылаах иккис баалы аҕалла. Онон Бэрт Хара хамаандата финал чиэппэригэр Мэҥэ Хаҥалас бөҕөстөрүн кытта көрсүөхтэрэ. Эҕэрдэлэһиигэ таххаллар. Дьэ ол кэмҥэ түһүлгэҕэ Чыпчаал ыччат түмсүүтэ Горнай улууһа, Ураан ыччат түмсүүтэ Үөһээ Бүлүү улууһа. Кэбээйи уонна Чурапчы бэлэмнэнэллэр үөһээтээҕи уонна спорт туонатынан биллэр кинилэр командаларын икки ардыларыгар командаларыгар Россия спордун маастара Кыһыл муннуктан Кэбээйи бөҕөстөрө, күөх муннуктан Чурапчы бөҕөстөрө. Биир нал ахсаанынан Манчаары спартакиадата ыччаттарга үрүҥ көмүс призера Владислав Васильев хапсыыны кыайан иһэр. Көөх муннуктан Егор Лукин 2-0 ахсаанна хабырыйтаран иһэн. Егор Лукин Федерация Кубогын сахалыы многоборьеҕа түһүлгэтигэр хапсаҕайга олус үчүгэй күүсэли көрдөрбүтэ. Онон да билигин бу да хапсыһыыга иннин биэрбэт санаалаах күүсэ сылдьар. Бүтэһик 15 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Уон секунда хаалла. Егор Лукин билигин бырахсан көрүөн наада. Бириэмэтэ барар баранар. Уонна икки наал ахсаанынан бастыы хапсыһыыга кыайыыны иһитистэ Владислав Васильев Кэбээйи. Кэбээйи мукучутуттан сүүрбэ биирис Манчаары оонньууларын ыччаттарга Владимир Баяновскай кэнтэн иккис миэстэлээҕэ. Оо, кстати, да, манна кытаанах киирсии буолан эрэр. Максим Каратаев уонна Олег Фомин. Максим Каратаев хапсаҕайга Республика эдэрдэрин призера Манчаары оонньуута ыччаттарга призера, онтон кини утарылааччыта Олег Фомин көҥүл тостууга Саха сирин икки төгүллээх чемпиона, ону таһынан Дальний Восток уонна араас норуоттар икки ардыларынааҕы турнирдар кыайыылаахтара, хотуулаахтара Олег Фомин. Уонна ыраас кылбар кыайыыны диэн хамаандатын ахсаанын биир-бииргэ тэннээтэ Чурапчы чулуута Олег Фомин. Дээрэ ол кэмҥэ хамаанданы финал чиэппэригэр таһаарарга республика эдэрдэрин боруонса призера, мас тардыһыы көрүҥүн боруонса призера Владислав Сафронов уонна өһөс торбос муҥутуур кыайыылааҕа Ньургун Новгородов биир кыайбыт хамаандатын финал чиэппэригэр таһаарыаҕа. Үөһээ Бүлүү хамаандата бу иннинэ финал ахсаанынан эрэллээхтик Горнай хамаандатын баһыйа туппуттара. Көрөн кэбиһин, Кэбээйи хапсаҕайдьыттара Чурапчы хамаандатын 2-1 ахсаанынан баһыйдылар. Быһаарыылаах кыайыыны Владислав Савронов аҕалла. Республика эдэрдэрин боруонса призера, Боотурдар оонньуулара мас тардыһыытын көрүҥүн боруонса призера. Ол кэмҥэ Бэркайан хамаандата уонна Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж сүүмэрдэммит хамаандата таҕыстылар. Кыайбыт хамаанда финал чиэппэригэр таххар. Дьара уолаттар ким кимниин киирсэрин бары таллылар. Бастакынан Уйбаан Степанов таххар буолла. Үрүҥ Уолан республика өбүгэ оонньуулара сахалыы многоборьеҕа кыайыылааҕа Россия мас тардыһыыга эдэрдэргэ чемпиона кини утарылаһааччыта сахалыы многоборьеҕа Спорт мастера, республика чемпиона призера Петр Прудецкай. Дьана икки кытаанах уолаттар бастыкар дииргэ көрүстүлэр. Петр Прудецкай кыһыл муннук, Мерхаян бэрдэ. Күөх муннуктан Дьокуускай дьоһуннааҕы Дьокуускай педколледжын студена бэйэтэ хатастан сылдьар Уйбаан Степанов. О, дьэ Уйбаан Степанов атахтаата. Петр Прудецкий! Көрөн кэбиһиҥ, Петр Прудецкай хайдах курдук кылбархай хамнаныыны оҥорон кыайыыны түспүтүн көрдүбүт. Олус үчүгэй кыайыыны этиэн Верхоянскай хамаандатыгар бастакы кыайыылаах очкону аҕалла. Дьэрэ түһүлгэҕэ Илья Попов Верхоянскай уонна Дальний Восток ММА көрүҥэр кыайыылааҕа Владимир Федоров таҕыстылар. Иннин диэки кимэн киирэн иһэр. Дэрэ! Владимир Федоров атахтаата. Владимир Федоров атахтаата. Олус үчүгэйдик. Уонна салгыы. Оо! Манна күөх муннуктан Владимир Федоров кыайыыны иһитэр. Ол эрэн Илья Попов бүтэйигэр дылы кыайыылаах хамнаныыны оҥоро сатаата. Тэҥ түһүүгэ арыы урут тиийбитинэн Илья Попов хапсыыга абырыйтарда. Ахсаан биир бииргэ тэннэстэ. Петр Слепцов кыһыл муннук бэркайаан бэрдэ, Дмитрий Винокуров Бүлүүттэн тардыылаах Дьокуускай Дьоһуннааҕа таҕыстылар. Петр Слепцов 95 киилэҕэ бырааттыы наҕабыынна биэристэрин төрдүс миэстэлээҕэ, оттон кини утарылааччыта Дмитрий Винокуров 2023 сыл түмүгүнэн оҕолорго сыл бастыҥ хапсаҕайдьытын үрдүк аатын ылбыта. Ону таһынан Федерация Кубогар Бүлүү хамаандатыттан боруонса медали ылбыта. Ачиларын бастыҥ хапсаҕайдьыта Дмитрий Винокуров алахтаата. Дээрэ Дмитрий Винокуров олус түргэннээх атахха киирдэ. Уонна түгэни мүччү тутан, оо, салгыы күүс уох өттүнэн баһыйа тутан хамаандатын кыайыыга сирдиир иккис кыайыылаах очкону аҕалла Петр Слепцов бэрт хайаан бэрдэ. Онон Дьокуускай педколледжа бастакы эргиир кэннэ күрэхтэһииттэн туорууллар. Дэрэ, бастакы эргиири түмүктүүр хапсыһыыларга таххаллар Сунтаар сүүмэрдэммит хамаандата уонна Хаҥалас хоһуун хапсаҕайдьыттара. Кыайбыт хамаанда иккис эргииргэ финал чиэппэригэр сибилигин аҕай кыайан таххыбыт Бэркайаан бэттэрин кытта көрсүөҕэ. Бастакы эргиири түмүктүүр Сунтаар уонна Хаҥалас хамаандаларын киирсиитигэр ыйааһын өттүнэн олох улахан араастаһыылаах уолаттар таҕыстылар. Сунтаар бөҕөһө модьу-таҕа көрүҥнээх, онтон Хаҥалас хапсаҕайдьыта олус түргэн сымсах хамсаныылаах. Стойкатынан да көрдөххө, хапсаҕайга тустууга ыкса сыһыаннаах уол таххан киирсэ сылдьар диэн көрөбүт. Хамнаныылар Оксе! Көрөн кэбиһин Хаҥалас хапсаҕайдьыта хайдах курдук эрийэ тардан һулларбытын көрдүбүт уонна хамаандатыгар кыайыыга ирдиир бастакы дьоһун кыайыыны бэлэхтээтэ. Хаҥалас дьоһун бөҕөһө. Дээрэ Сунтаартан көҥүл тустууга элбэх хапсыһыылардаах, кыайыылардаах, хотуулардаах уол таҕыста. Кини утарылаһааччыта эмиэ хапсаҕайга тустууга ыкса сыһыаннаах бөҕөс таҕыста. Дара Хаҥалас хапсаҕайдьыта ахсааны 2-0 оҥорон Хаҥалас хапсаҕайдьыттара иккис эргииргэ Бэркайаан бэртэрин кытта көрсөр буоллулар. Дэрэ иккис эргиири саҕалыыр киирсиигэ Амма ааттаахтара Күндүл ыччат түмсүүтэ уонна Таатта талыылара Табыс ыччат түмсүүтэ тахханнар сэрэбиэйгэ тураллар. Дэрэ бастакы киирсиигэ хамаанданы инники күөҥҥэ таһаарыыга киирсэ таҕыстылар кыһыл муннуктан Дмитрий Шестаков, күөх муннуктан Никита Лукин. Никита Лукин Өһөс торбоско сэттис миэстэлэннэ. Онтон Дмитрий Шестаков тутум эргиирин көрүҥэр кыттыбыта. Атахтааһын буолла Дмитрий Шестаков олус үчүгэйдик атахтаата. Уонна өрө баһан таһааран раз кылбар кыайыны орунан хамаандатын инники күөҥҥэ таһаарда Дмитрий Шестаков. Ол гынан баран дьэ хамнаныыга чуут кыра эчэйии ылла. Быраас көмөтө наада буолла. Дьэ эрэ, хамаанда быһаарыылаах иккис киирсиитигэр кыһыл муннуктан киирсэ таҕыста Российскай Федерация көҥүл тустууга маастара Айаал Алексеев уонна бэрт түргэнник атахтаан ыраас кыайыыны иһитиэн хамаандатын финал аҕарыгар эрэллээхтик таһаарда Российскай Федерация көҥүл тустууга маастара Айаал Алексеев. Күндүл ыччат түмсүүтэ Амма улууһа Таатта Табыс ыччат түмсүүтүн хамаандатын эрэллээхтик баһыйа туттулар. Дьэ эрэ, Амма хамаандатын кытта финал аҥарыгар киирсэргэ быраабылыга киирсэ таҕыстылар Мэҥэ Хаҥалас хамаандата уонна Уус Алдан хамаандата Манчаары иһиттэрэ кыһыл муннуктан таҕыстылар, Майаҕатта Бэрт Хараһыдьааннара күөх муннуктан таҕыстылар. Онон дьэ билигин сэрэбиэй түмүгүн көрүөхпүт, ким кимниин киирсэрин түһүлгэ көрдөрүөҕэ. Дэрэ, Мэҥэ Хаҥалас уонна Уус Алдан хамаандалара финал чиэппэрэ киирсиилэрэ иккис эргиир саҕаланна. Дамир Попов, Эрэл Сивцев хамаанданы инники таһаарар иһин киирсэ таҕыстылар. Кыайбыт хамаандатыгар бастакы кыайыылаах баалы аҕалыаҕа. Дамир Попов бэйэтэ Олимпийскай эрэ училищетыгар көҥүл тустуу күүстээх оскуолатын ааспыта. Ону таһынан кини күүстээх-уохтаах мадьыны, дэгиттэр, сахалыы многоборье боотура буолар. Онтон кини утарылаһааччыта Эрэл Сивцев эмиэ эргиччи хайдыылаах спортсмен. Оо, гара Эрэл Сивцев атахтаата. Дамир Попов көмүскэнэр. Бастакы кыайыы күөх муннуктан тустар Эрэл Сивцевкэ бэрилиннэ. Эрэл Сивцев Уус Алдан үбүлүөйдээх ыһыаҕын Николай Николаевич Тарскай төрөөбүтэ 100 сылыгар ананар хотугу сахалыы многоборье түһүлгэтин кыайыылааҕа. Ону таһынан кини эргиччи хайдыылаах боотур буолар. Дамир Попов Эрэл Сивцев бүтэһик хамнаныыларын бастакы баал бэриллиитин быһаарсаллар. Оо, Сээдэр да Уус Алданнар улахан хаһыылара иһиллэр түһүлгэттэн, трибунаттан хапсыһыы салҕанан барар. Бастакы кыайыы баала Эрэл Сивцевкэ бэриллибитэ. Онон күөх муннуктан Эрэл Сивцев хапсыһыыны баайа тутан иһэр. Дамир Попов сэтинньи сүүрбэ күнүгэр Өрөгөй спорт комплексыгар ыытыллыбыт Сахалыы многоборье федерациятын кубогын Боруонса призера, онтон Эрэл Сивцев Николай Николаевич Тарскай төрөөбүтэ 100 сылыгар ананар Уус Алдан улахан ыһыаҕын сахалыы многоборьеҕа түһүлгэтин кыайыылааҕа Байаҕантай бэттэрин сахалыы многоборьетын Бес көрүҥүн кэннэ эмиэ кыайыылааҕа. Онон дьэ, эргиччи хайдыылаах дэгиттэр спортсменнар бастакы эргииргэ көрсөллөр. Күөх муннуктан Майаҕатта Бэрт Хара сыдьаана Бэрт Хара ыччат түмсүүтүн бөҕө кыайан иһэр уонна бу хапсыһыыга Апкылаат диэн албаһы көрдөрөн ыраас кыайыыны оһорунна. Мас тардыһыыга иккис миэстэлээх мас тардыһыыга ыччаттарга республика чемпиона Дамир Попов кыайыыны ситистэ. Анатолий Никитин уонна Егор Аммосов түһүлгэҕэ таҕыстылар. Анатолий Никитин Дьокуускай куорат аһаҕас чемпионатын кыайыылааҕа. Ону таһынан кини Николай Николаевич Тарскай аатынан көҥүл тустууга республика чемпионатын, Уһук Илин федеральнай уокурук уонна Россия студеннарын боруонса призера. Онтон кини утарылаһааччыта Егор Аммосов Боотурдар оонньууларын аҕыс көрүҥүн кэннэ үрүҥ көмүс уонна боруонса медалин кэтэһдьибит бөҕөс уонна кини Иннокентий Андреевич Халдеев бирииһин ыччаттарга кыайыылааҕа призера буолар. 25 секунда хаалла. Биир нал ахсаанынан Анатолий Никитин хапсыһыыны кыайан иһэр. Егор Аммосов хапсыһыыга абырыттаран иһэр, билигин күүскэ үлэлиэн наада. 10 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Үс секунда хаалла. Икки, биир уонна биир нал ахсаанынан кыайыыны этэн Анатолий Никитин командатын финал аҥарыгар таһаарда. Онон Мэҥэ Хаҥаластар Уус Алданнары 2-0 ахсаанынан баһыйа туттулар. Бэрада ол кэмгэ Үөһээ Бүлүү Уран ыччат түмсүүтэ Кэбээйи Дабан Дабаан ыччат түмсүүтэ таҕыстылар. Кытаанах киирсии буолар. Финалга тэннээх кытаанах киирсии иккис эргииргэ буолар буолла. Дьэ кэнники кэмҥэ хапсаҕай уйатынан аатырар улуустар киирсэ таҕыстылар. Үөһээ Бүлүү дьоһун хапсаҕайдьыттара уонна Кэбээйи кэскиллээх хапсаҕайдьыттара. Дьэ, көрүөххэйиҥ. Хамаанданы инники таһаарар туһугар Эльдар Мандаров уонна Владислав Софронов таҕыста. Эльдар Мандаров атахтаата. Олус түргэннээтахха дьолускунан биирдэ баар буолла. Владислав Софронов бэрт холкутук көмүскэннэ. Эльдар Мандаров хотугу многоборьеҕа Саха эрэ спордун маастара үс төгүл үс көрүҥҥэ хамаандатыттан кытынна. Бүгүҥҥү күҥҥэ иккис көрүҥҥэ кыттыыны ыла сылдьар. Онтон кини утарылааччыта Владислав Софронов мас тардыытыгар үһүс миэстэлэннэ. Ону таһынан Владислав Софронов республика эдэрдэрин хапсаҕайдаан тустууга боруонса призера. Бастакы кыайыы баала Үөһээ Бүлүү бөҕө Эльдар Мандаровка бэрилиннэ. Кыайбыт хамаандатын инники таһаарыаҕа. Кыыл муннук Саха сирин Хотугу многоборье спордун маастара Эльдар Мандаров өссө төгүл атахтаата. Онтон Владислав Сопронов олус үчүгэй тирэхтээҕин өссө төгүл бигэргэттэ. Республика эдэрдэрин Өлөксөй Никифоров бириигэр 2023 сыллаах түһүлгэ боруонса призера. Бүлүүтэ 4-5 секунда хаалла. Кыһыл муннуктан Эльдар Мандаров хапсыһыны кыайан иһэр. Оо, Эльдар Мандаров атахтаата уонна иккис кыайыы баалын сурунна. Ахсаан 2-0. Дэрэ салгыы барабыт ахсаан 2-0. Олох свисток иһиллибэт буолуор бу ыһыы-хаһыы ыксаата. Икки күүстээх команда көрсүһүүтүгэр бу курдук хайаатар даҕаны буолуохтаах. Үөһээ Бүлүү дуу, Кэбээйи дуу, Ураан ыччаттын сүүтэ дуу, Дабаан ыччаттын сүүтэ дуу. Ахсаан 2-0, Эльдар Мандаров хапсыһыны эрэллээхтик кыайан Ох, Берда, Владислав Сафронов араас хамсаныылары көрдөртүүр. Оо, Гаравистан тохторуйан атахтаата. Элдар Мандаров Владислав Сафронов мүччү туттарда уонна биир кыайы баалын сурунан ахсаан 2-1-ге. Кыһыл муннуктан Элдар Мандаров хапсыыны кыайан иһэр. Хапсыы салҕанан барар. Төрдөн сөкүндэ хаалла. Бириэмэ бүтэрэ. Отут сөкүндэ хаалла. Уолаттар хайдах эрэ уоскуйа быһыытыйдылар. Элдар 2-1 ахсаанынан кыайан иһэр. Владислав хабырыттаран иһэр. Ол дөрөдөбөн көрөр. Ахсан 2-1-ге Элдар Мандара бэс ахтан Урас кыйыны хидиэн командатын 1-0 ахсаннан инники көңө таһарда. Онто Владислав Софронов бэт кыһылаахтык хабырыттарда. Уонна командатын кыайыыга аҕалар биир баалы бэлэхтээбэтэ. Дэрэ иккис хапсыһыыга Сахамин Гаврильев, Максим Кардаев таҕыстылар. Сахамин Гаврильев, Юрий Гаврильевич Васильев түһүлгэтин иккис миэстэлээҕэ буолан маастар буоларга биир дьоһуннаах бааллаах. Ону таһынан Виктор Рожин бирииһин Кэбээйигэ ыытыллыбыт улахан түһүлгэтин абсолютнай чемпиона. Оттон кини утарылаһааччыта Максим Каратаев республика эдэрдэрин призера уонна Манчаары ыччаттарга призера. Бастакы кыайыбаала күөх муннуктан тустар Максим Каратаевка бэрилиннэ. Икки мүнүүтэ хаалла, ахсаан 1-0 күөх муннуктан Кэбээйи бэртэрэ хапсыһыны кыайан иһэллэр. Онтон бу кэнниттэн Бэркайаан командата уонна Хаҥалас командата киирсиэхтэрэ кыайбыт. Бу команда кыайылаан кытта финал аҥарыгар көрсүһүөҕэ. Виктор Рожин түһүлгэтин абсолютная, Юрий Васильев түһүлгэтин Үрүҥ көмүс призера Сахамин Гаврильев хапсыыга хабырыттарын иһэр, Максим Карадаев хапсыыны кыайан иһэр, ханна даҕаны ыксаабат. Сахамин Гаврильев Арктическай государственный агротехнологическай университет студиона уонна Айхан Аркадьевич Антонов салалтатынан эрчиллиилэрэ ааһар, оттон күөх муннуктан киирсэр Максим Карадаев биир дойдулааҕа республика чемпиона Петр Максимов салалтатынан күүстээх эрчиллиилэри ааһар. Дьулуур спортивнай клубка 35 секунда хаалла хапсыы түмүктэнэрэ. Күөх муннуктан Максим Кардаев хапсыыны баайан иһэр. Уонна ыраас диэн ахсааны биир бииргэ тэннээтэ Максим Кардаев республика дэрдэрин Манчаары спартакиадатын призера. Оксе дьара доҕоттор команданы финал аҥарыгар таһаарар иһин киирсиигэ Айсен Мажахтыров, Владислав Васильев көрсөллөр. Бу уолаттар Икки нэдиэлэ нараат туругар көрсүһүүлэригэр Владислав Васильев баһыйа туппута. Айсен Мажахтыров Эҥсиэлэ хапсаҕайа А категориялаах турнир боруонса призера буолан маастар буоларга биир дьоһун бааллаах бөҕөс. Оттон кини утарылааччыта Владислав Васильев Манчаары оонньууларын 21 спартакиадатын Владимир Баяновскай кэнниттэн 70 киилэҕэ иккис миэстэлээх үрүҥ көмүс призера. Дьэ доҕор, кытаанах киирсии ахсаан биир-бииргэ Айсен Мадьахтыров, Владислав Васильев киирсиилэригэр бастакы кыайыыбаала кыһыл муннуктан тустар Айсен Мадьахтыровка бэрилиннэ. Ол дэрэ ыксаата. Хайалара бу хапсыыга кыайыылаах таххарын түһүлгэ эрэ билэр. Хапсыһыы көрдөрүөҕэ. Олох түргэн хамданыылаах уолаттар таҕыстылар. 65 киилэҕэ республика тарбахха баттанар хапсаҕайдьыттара хамаанданы инники күөҥҥэ таһаарыыга кыайбыт хамаанда финал аҥарыгар Верхоянскай уонна Хаҥалас хамаандалара кыайыылаахтарын кытта күөн көрсүөҕэ. Олох манна сүүстаах тата иллибэт бэйэм даҕаны олус кыһаллан хаһытаан. Кэпсии-ипсии олоробун. Кыһыл муннуктан киирсэр маастар буоларга биир дьоһуннаах бааллаах Айсен Мачахтыров хапсыһыыны кыайан иһэр. 30 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Оо, дөрө, тохтааһын буолла. Улахан тохтаан хантаныы таххыбата. Сүүрбэ күннэ хаалла. Оо, Владислав Васильев тэбэн көрөр, туохтаҕына табыллыбат. Оо, дөрө, хамсаныы бөҕө буолар. 10 секунда хаалла. Владислав Васильев Рыскудур уонна Раскайны диэн Айсен Мачахтыров Үөһээ Бүлүү хамаандатын полуфиналга таһаарда. Айсен Мачахтыров Эҥсиэли хапсаҕайын боруонса призера, үрдүк үөрэх заведениеларын үрүҥ көмүс призера. Дьэ эрэ ол кэмҥэ Бэркайаан бэртэрэ уонна Хаҥалас хомпоруун хотойдоро таҕыстылар. Кыайбыт Үөһээ Бүлүү хамаандатын кытта финал аҥарыгар көрсүһүөҕэ, сэрэбиэйгэ таҕыстылар. Бастакынан түһүлгэҕэ сахалыы многоборье спордун маастара, хотугу многоборье спордун маастара Петр Прудецкай Бэркайаан бэрдэ хайа сахата таҕыста, кини утарылаһааччыта Хаҥалас эдэркээн хапсаҕайдьыта таҕыста. Бастакы кыайыылааҕынан Петр Прудецкай бэрт түргэнник хорунна 5 секунда иһигэр. Уоннаттан уһаппакка-кэҥэппэккэ быһаарсардыы таххыбыт. Вячеслав Кондаков күөх муннук уонна Раскайын этиэ хамаандатыгар бастакы кыайыылаах баалы аҕалла. Хайа аҕата сахалыы многоборьеҕа, хотугу многоборьеҕа саха спордун маастара, республика чемпиона призера Петр Бородецкай. Петр Слепцов кыһыл муннук бэрт барда уонна кэннэ утары Хаҥаластан Сергей Изотов кыайбыт. Өскөтүн манна Верхоянскай бөҕөһө бырааттыы аҕабыһыннар түһүлгэлэрин төрдүс миэстэлээх Петр Слепцов кыайар түгэнигэр хамаандатыгар кыайыыны аҕалыа. Оттон Сергей Изотов кыайар түгэнигэр ахсаан биир-бииргэ тэҥнэһиэҕэ. Ок, дьарада уонна олус үчүгэй эрийэ тардыыны көрдөрөн ыраас кыайыыны этиэн Верхоянскай хамаандатын финал аҕарыгар таһаарар кыайыыны аҕалла Петр Слепцов Үөһээ Дьааҥы. Онон финал аҕарыгар Үөһээ Дьааҥы, Үөһээ Бүлүү көрсөр буоллулар. Амма аттаахтара Манчаары сиэттэрэ финал аҥара киирсиилэрэ сэрэбиэйдэрэ аҕаланна. Кыайбыт финаллыыр, кыайтарбыт киэһээҥҥи программа боруонса медали былдьаһыаҕа. Таманна тэрийээччилэр чуут кыратык сыыһа өйдөбүл таххыбыт эбит. Онон оттон финал аҕара киирсиилэрбит киэһээҥҥи программаҕа буолуохтара. Киэһэ сэттэ чаастан күрэхтэһиини үөрүүлээх аһыы кэнниттэн финал аҕара уонна финалга хапсыһыыларбытын көрүөхпүт. Хапсаҕай сытыы хапсыһыыларын биһигинниин бииргэ көрбүккүтүгэр барҕа махтал. Оннотон ким көҥүл тустуунан хапсаҕайынан эрчиллиэн баҕалаах Айрон Бреслинг Ленина 3 дроп 3 аадырыска баар кулубугар кэлиҥ эрчиллиҥ. Онно мин эмиэ баар буолуоҕум. Ким миигин кытта тутуһан баҕалаах кэлээрин диэххэ да. Да, күндү көрөөччүлэр, сэттис төгүлүн ыытыллар Боотурдар оонньуулара Өлөксөй Никифоров сырдык кэриэһигэр ыытыллар түһүлгэбит алтыс көрүҥүнэн хомуур хапсаҕай буолуоҕа, оннуттан билигин бөҕөстөрбүт биһиги кэннэбитигэр кыракый сынньалаҥ ыланнар эттэрин-хааннарын, туруктарын уһугуннара сылдьаллар, сорох хапсаҕайдьыттар үс үскэ киирсиигэ таххыбатахтара, онон оттон билигин бэрт кылгас разминка кэнниттэн хабыр хапсыһыы, хомуур хапсаҕайа саҕаланыаҕа, онон бөҕөстөргө сытыы-хотуу хапсыһыыны көрдөрөллөрүгэр баҕарабыт, салгыы көрөн иһиэххэйиҥ. Дэрэ, хомуур хапсаҕай бастакы эргииригэр Амма уонна Чурапчы сүүмэрдэммит хамаандалара көрсөр буоллулар. Оо, бутайда. Кытаанах киирсии буолара күүтүллэр. Хаҕаланна. Хапсыһыы саҕаланна. Дьэ, бырахсыы бөҕөтө буолла. Ньургуннан көрө боһуллардылар. Олег Фомин, Олег Фомины икки буолан көмөлүүллэр. Оо, дьэ, бэйи буоланнар Олег Фоминга түһэллэр. Олег Фомин биэс бииргэ киирсэ сылдьар. Дьэ, манна хайдах буоларын көрүөххэ. Оо, коллега олох охтубат, охтубата. Ол гынан маан таһыгар таххан. Чурапчы хамаандата бастакы эргиир кэннэ туораата уонна хомуур хапсаҕайа көрүҥҥэ 16 миэстэлэннэ. Амма хамаандата дьоһуннаах кыайыыны ытыста, биир да бөҕөстөрө уһуллубата. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, оттон хомуур хапсаҕайа көрүҥмүт алтыс көрүҥмүт бэрт түргэнник ааһаллар, хапсыһыылар бэрт сытыытык ааһаллар. Онон манна кэпсииргэ ким кими охторбутун киһи успейдаан кэпсээбэккэ да хаалар, онон оттон илэ хараххытынан бээҕит көрүҥ. Онотон төһө кыайарбынан кэпсиибин. Дьэ ол кэмҥэ Кэбээйи сүүмэрдэммит хамаандата уонна Мэҥэ Хаҥалас хамаандата киирэллэр. Кэбээйи хамаандатын састааба Владислав Сафронов, Максим Каратаев, Владислав Васильев, Максим Дмитриев, Эльдар Гуляев. Мэҥэ Хаҥалас хамаандата Арсен Федоров, Дамир Попов, Денис Колесов, Анатолий Никитин, Айсен Колосов. Дэрэ хапсыһыы саҕаланна. Ол дэн охтосуу бөҕөтө буолла. Бес, төрт төркө хаалла, төрт үскэ хааллылар. О, Айсен Федоров олус үчүгэй хамнаныыны көрдөрдө. Эрэ икки иккигэ хааллар, икки иккигэ. Анатолий Никитин атахтаата. О, уонна Мэҥэ Хаҥалас хамаандатыттан Айсен Колосов соҕотоҕун хаалан Мэҥэ Хаҥалас хамаандата Кэбээйи хамаандатын баһыйа тутта. Команда состава Дамир Попов, Арсен Федоров, Айсен Колосов, Денис Колесов уонна Анатолий Никитин. Кэбээйи олус күүстээх хамаандата бастакы эргиир кэннэ туораан 15 миэстэлэннилэр. Дьэ ол кэмҥэ Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж уонна Өлүөхүмэ хамаандата күөн көрсөллөр. Дьэ бу хата бэрт интэриэһинэй киирсии буолара күүтүллэр. Күөх муннуктан Өлүөхүмэ ааттаах хапсаҕайдьыттара, оттон Кыһыл муннуктан Дьокуускай педагогическай колледжа киирсии хаҕаланна. Хайдах хапсыһыы барарын түһүлгэ көрдөрүөҕэ. Дьэ ол команда биир-биир охтуу бөҕөтө буолла. Икки үскэ хааллылар. Дмитрий Винокуров утарылаһааччы туһулларда уонна Дьокуускай педколледжа кыайыылааҕынан таххан бастакы эргиирин кыайытта хаҕалыыр, онтон Өлүөхүмэ өрүөллэрэ 14 миэстэни ыллылар. Ситим ыччатын хамаандата уонна Уйгу Иһирэ Уус Алдантан Бэрт Хара хамаандаларын киирсиилэрэ хаҕаланан эрэр. Бэйэ-бэйэни эҕэрдэлэһэн илии тутуһаллар уонна дьэ хабыр хапсыһыы хомуур хапсаҕайа саҕаланыаҕа. Дада тыҥааһын үрдээтэ. Хайа хамаанда кыайыылаах таххарын көрүөхпүт. Састаап даҕаны кэннэрин кэнэ олох үчүгэй. Да, саҕаланна, киирсии саҕаланна. Көрөбүт. Кытаанах хабыр хапсыһыы. Баҕа ким даҕаны охто илик. Дьэ, уолаттар түһүлгэ таһыгар үтүрүйсэллэр. Оо, да манна олох кэрэхсэбиллээх түгэн буолбут. Манна хайдах буоларый? Оо, Егор Аммосов хаалла уонна улларда! Оо, дьэ көрөн кэбиһиҥ, Бүлүү бүдүрүйбэт бөҕөстөрө Ситим хамаанда кыайыылааҕынан таҕыстылар. Онон дьэ Уус Алдан хамаандата бастакы биир кэннэ күрэхтэһииттэн туоруллар. Лера маннаттан билии представителлэр сүрүн судьуйа быһаарыныы ылына тулаллар. Бүлүү хамаандата уонна Уус Алдан хамаандатыгар биир бөҕөс атаҕым, икки атаҕым таххыбата диэн мөккүһүү түгэнигэр хатылааһыны көрөн бараннартан киирсии иккистээн буолуон сөп, онон сүрүн судьуйа Айтал Дмитриевич Карамзин быһаарыытын күүтүөххэ. Икки даҕаны өттөн хамаандалар, олох үчүгэй хамаандалар киирсэллэр. Билигин манна хатылааһыны көрөн бараннар икки иккигэ киирсии салҕанан барар. Онон оттон таххыбатах бөҕөс көрөбүт. Да, икки иккигэ буолар буолла. Киирсиибит сытырхайда. Егор Аммосов, Баһылай Данилов икки толуу уолаттар тураллар. Өссө бээлэрэ талыах курдуктар уолаттар. Да, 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 да. Тыҥааһын үрдээтэ да. Олох үчүгэй буолла. Бэйэм хайдах эрэ киирсиэхпин баҕарар курдукпун. Дьэ, манна хомуур хапсаҕайбытыгар икки иккигэ киирсии буолар. Бүлүү хамаандатыттан Платон Семенов, Виктор Черков хаалбыттар. Онтон Уус Алдан хамаандатыттан Егор Аммосов уонна Баһылай хаалбыттар. Оо, дэрэ көрүөххэ! Оо, уонна Уус Алдан хамаандата Кыайыылааҕынан таххар бу киирсиигэ хатылааһыны көрөн бараннар, онон Уйгу иһирэ Уус Алдан бөҕөстөрө Бүлүү хамаандатын бастакы эргииргэ кыайдылар. Василий Данилов, Егор Аммосов хамаанда инники таххарын туһугар кыайыылаах хамнаныыларын оҥордулар. Дара, икки хоту улуустар таххаллар. Үөһээ Дьааҥы уонна Муома улууһун хамаандалара таххаллар. Дара илии тутуһаллар уонна билигин Бэрхэйээн бэртэрэ Муома дьоһуннаах хапсаҕайдьыттара хомуур хапсаҕайдара саҕаланыаҕа. Дэ, саҕаланна! Оо, Дара дьааҥылар биир киһини бүдүрүттүлэр. Оо, онно дьэ бэйэ-бэйэни атахтаһыы буолбут. Уонна Үөһээ Дьааҥы бөҕөстөрө эрэллээх кыайыыны иһитэстилэр. Хайа аҕалара бастакы эргииргэ эрэллээх кыайыыны иһитэстилэр. Кыһыл муннуктан хаҥаластар, күөх муннуктан горнайдар таҕыстылар. Дархан уонна Чыпчаал ыччат түмсүүлэрэ кирсии аҕаланна. Туох даҕаны ох, дэрэ бүдүрүһүү охтосуу буолла. Көрөбүт. Ох, дэннэ худьуйа биир киһини соһойдорөбүт. Ох, дэрэ атахтааһын буолла, икки бииргэ хааллар. Уол бэриммэт. Горнай уола бэриммэт, хаҥаластар атаакалыыллар. Оо, дьэ уонна икки бииргэ киирсиигэ кинилэр элбэхтэр этэ мин соҕотох этим диэн киирсиигэ Хаҥалас уолаттара баһыйа туттулар. Кыһыл муннуктан Ньурба Ньургуннара, күөх муннуктан Үөһээ Бүлүү чулуулара таҕыстылар. Ньурба Ньургуннара уонна Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыттара киирсэллэр. Оо, дьэ манна көрөбүт, Валентин Афанасьев биир уолу кытта Эльдар Мандаровы көмөлүүллэр. Ньурбалар иккиэлэр, Үөһээ Бүлүү оҕото. Оо, дырла, көрөбүт. Дэ, икки бииргэ киирси. Оо, катахтааһын буолла, Эльдар Мандаров атахтаатылар. Уонна Ньурба Ньургуннара Ыррас кыайыны диэн Үөһээ Бүлүү хамаандатын Бастакы эргиир кэннэ күрэхтэһииттэн туораттылар доҕоттор. Ньурба Ньургуннара Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыттарын кыайдылар. Ол эрэн Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыттарын муннуктарыттан кубик көтөн туста. Доҕоттор, бу буолар хапсаҕай халбас харата. Үөһээ Бүлүү күүстээх хамаандата бастакы эргиир кэнниттэн Ньурба Ньургуннарыгар кыайтараннар күрэхтэһии көрөөччүтүгэр кубулуйдулар. Кыһыл муннуктан Таатта талыы уолаттара таҕыстылар, күөх муннуктан Сунтаар уолаттара таҕыстылар. Кыайбыт хамаанда Ньурба хамаандатын кытта финал аҥарыгар таххар иһэн киирсиэҕэ. Дэрэ! Таатта уонна Сунтаар хамаандаларын киирсиитэ аһаҕаланна. Оо, манна! Дэрэ, Никита Лукины икки уолан көмөлөөн суллараннар. Сунтаар уола собус соҕотоҕун түһүлгэҕэ хаалла уонна хамаандатын кыайыыга сирдиир кыайыыны аҕалла. Дьэ эрэ манна эмиэ мөккүөрдээх түгэн таҕыста. Онон дьэ Таатта уонна Сунтаар улууһун көрсүһүүлэригэр күөх муннуктан киирсибит Сунтаар бөҕөстөрө кыайыыны ситиһэллэр. Оо, финал чиэппэрэ аһаҕаланан эрэр манна. Амма Күндүл ыччатын түмсүүтэ уонна күөх муннуктан Дойду Мэҥэ Хаҥалас ыччатын түмсүүтэ. Абытай абытай киирсии буолан эрэр. Амма уонна Мэҥэ Хаҥалас илин эҥэр ыаллыы сытар улуустара финал аҥарыгар таххарга быраабылыга киирсиилэрэ аһаҕаланна. Дэрэ киирсии саҕаланна. Амма уонна Оокта Арсен Федоров олус үчүгэйдик хамнанна. Оок дэрэ Икки бииргэ хааллар Анатолий Никитиннин уонна Гарри Сдвижков оҕотоон хаалан Амма хамаандатыгар кыайыыны аҕалла. Онон дьэ, Мэҥэ Хаҥалас хамаандата финал чиэппэригэр туораата. Аммалар финал аҥарыгар икки кыайыылаах таххаллар. Дьокуускай педколледжа уонна Уус Алдан хамаандата бастакы эргииргэ кыайыылаах хамаандалар киирсии хаҕаланна. Оо, Егор Аммосов атахтаах уллардылар на, дьэ Икки-иккигэ хааллар, икки-иккигэ. Ах, дара биир-бииргэ хааллар, биир-бииргэ. Көрөбүт Дмитрий Винокуров. Уонна Уус Алдан боҕоо хааллар. Хайалара командата финал аҥарыгар таһаарар эбит Дьокуускай педколледжын бөҕөһө кыһыл муннуктан, Уус Алдан бөҕөһө күөх муннуктан. Ок, да. Хамнаныы баа буолунарар. Бириэмэ төһө баарар охтосуугар Ким диэни күөх? Ок, да Дмитрий Винокуров утсалаттар. Уонна Раскайны диэн командатын финал аҥарыгар таһаарда. 2023 сыллаах оскуола үөрэнээччилэрин бастыҥ хапсаҕайдьыта Азия оҕолорун чемпиона Дмитрий Винокуров. Дьэ да, Ойгу Хира Уус Алдан командата иккис эргиир кэннэ күрэхтэһииттэн туораата. Хаҥалас хахайдара таҕыстылар. Кыайбыт команда финал аҥарыгар тахсыаҕа. Оо, дьэ да манна бырахсыы буолла. Көрөбүт. Бэркайан бэртэрэ кыайыыны диэн финал аҥарыгар эрэллээхтик хардыылаан таҕыстылар. Хаҥалас сүүмэрдэммит командатын күрэхтэһииттэн туораттылар. Онон да билигин Ньурба ньургуннара кимнээҕи кытта киирсэллэр? Сунтаардары кытта киирсэллэр. Дьааҥы бөҕөстөрө эрэллээхтик кыайдылар. Бэрэ түһүлгэҕэ Синна алаҕарыгар таххар иһин хапсыһыыга Ньурба ньургуннара уонна Сунтаар уолаттара Бүлүү өрүс сүнньүнэн ыаллыы сытар улуустар таххан киирсэллэр. Ньурба ньургуннара Сунтаар дьоһуннаах хапсаҕайдьыттара. Хаҥалас хамаандата киирсиилэрэ ээ Ньурба уонна Сунтаар хамаандата киирсиилэрэ аҕаланна. Кыайбыт Үөһээ Дьааҥылары кытта финалга таххарыйан хапсыһыыга киирсиэҕэ. Оок, дьэ, абытай быраҕыы буолла. Никита Саабынап оок, дьэ, уонна Сунтаардартан эмиэ суос соҕотоҕун иккис киирсиитин субуруччу хаалар чиэскэ тигистэ уонна Сунтаардар Үөһээ Дьааҥылары кытта финалга тахсар иһин киирсиэхтэрэ. Айтал Дмитриевич кыратык бу көһөҥөнү көһөрүү быраабылатын баһараан да уонна то хамаандалар хайдах барыахтаахтарый уонна туох ирдэбил баарый? Хамаанда биэс киһилээх. Старт мантан хаҕанар икки өттүттэн круг бар, онно куул ууруллар месте. Финишная линия уонна стартовая линия обязательно кинилэр аһардыахтаахтар. Аһардан баран эрэ уураллар. Уонна бастыы киһи иджер уурда линиятыгар линияны нөҥүө үктээн баран сүүрэн кэлэр. Манна иккис киһитин касаниялаатаҕына эрэ иккис киһитэ онно үүрэн баран үүрэн тиийэн көтөҕөн аҕалар. Аҕалан баран манна уурдаҕына линияны эмиэ көһөн баран уурар, курукка очоҕо иккис киһи таһаҕалыыр. Уонна бүтэһик киһи а? Илии илиигэ бэссэ көҥүллэммэт. Хох, көҥүллэммэт. Курукка ууран баран иккис киһиттэн ылар. Уонна бүтэһик киһи онно илдьэн баран, ууран баран сүүрэн кэлэр, онон финиш бириэмэтин көрөр. Хаҥа көрүҥ буолар бутта да, Боотурда көрүҥнэр. Бу хаҥа көрүҥ. Бу сылга хаҥа бастакытын ыытан эрэбит. Экспериментально. Экспериментально. Да, күрэхтэһиибит саҕаланна. Ол кэмҥэ манна Горнай улууһун Чыпча түмсүүтэ саҕалаата. Үчүтүн түмсүүтэ көһөҥөнү көрүн саҕалаата. Дэрэ бастакы кыттааччы тиийэн уурда уонна иккис кыттааччыга сүүрэн тиийэн эстафетаны биэрдэ. Иккис кыттааччы тиийэн ылар уонна кини билигин стартаабыт сиргэ тиийэн ууруохтаах. Дэрэ уолу ыйаан хаһытаан биэриэхтэринэн 72 киилэлээх көһөҥөнү көһөрө сылдьаллар уолаттар. Дьэрэ иһирдьэ киирдэ, төкүнүк зона иһигэр уурда, аны салгыы үһүс кыттааччы дьон ууруохтаах. Дьэ доҕоор, манна олус ураты кэрэхсэбиллээх көрүҥ эбиллэн биэрбит эбит. Эрдэ сэттэ көрүҥҥэ ыытыллар эпула ахсыс көрүҥ быйыл хаҥа киирэн биэрдэ. Бу көһөҥөнү көһөрүү 72 киилэлээх куулу көтөҕөллөр. Чыпчаал ыччат түмсүүтэ Горнай сүүмэрдэммэ командата. Ок, дара-да, уол арыйыһынна. Хаһан баҕарар кумахтаах куул олох удобнайа суоҕунан биллэр. Тутарга табыгаһа суох. Дара уол. Дэ күндү көрөөччүлэр, оттон манна Горнай үһүс кыттааччыта Чуутарый куулун кыайбакка сылдьар табыгаһа суохтук хаһан баҕарар кууллаах кумах удобнай оһоҕунан биллэр оннуттан манна холобура хайдах баҕарар дьиэххин хөп аҥаар лигина санныга быраҕан баанда дьиэххин хөп онон билигин көрөбүт команда тиийэн сүбэлээн амалаан көмөлөһөллөр манна быраабыла кэпсииринэн спортсмен төһө баҕарар кыайыар дылы соһон да дьиэн хөп онон хайдах гынарын спортсмен бэйэтэ билэр, онтон хамаанда туһугар син биир хайдах эрэ гынаҥҥын иттэххинэ эрэ табыллар. Ок, дара, уол таһаарда. Поддержкалыаххайын уолу. Ок, дьэ. Куулбут олус үчүгэйдик таххар уонна төттөрү умса баран хаалар. Соһор көҥүллэммэт диэн буолла. Онон дьэ маннык хаамтаран барыахха албастаан. Көрөөччүлэр оттон Горнай Чыпчаал түмсүүтэ бу көһөҥөнү көһөрүүнү түмүктээтэ. Оннуттан өскөтүн спортсмен хатаан илдьибэт эбит буоллаҕына соһор көҥүллэммэт. Оннуттан киниэхэ анал бириэмэ бэриллибэт, хамаанда аккаастанар буоллаҕына, кинилэр 16 кыайыы очкотун уопсай түмүктэригэр эбинэллэр. Онон бириэмэ баран иһэр, онон Горнай улууһа түмүктээтэ, билигин Өлүөхүмэ улууһа барыаҕа. Лэрэ, Өлүөхүмэ. Өскөтүн аккаастанар түгэҥҥитигэр Боотура, Ботоҕон ычча барда. Сүүрэ сүүрбэт иккэрдинэн олус тэтимнээхтик баран иһэр. Уонна тиийэн куруугар уста. Иккис кыттааччыга тиийэн тириэрдэр. Иккис кыттааччы сүүрдэ. Дэ бу уол куулу кытта киирсэрин көрүөххэйиҥ. Сиһэ үчүгэй буоллаҕына тутан илдьэ барыахтаах. Ок, дьэ уолаттар, Өлүөхүмэлэр өлгөм үүнүүлээх хортуоппуйдаах дойду диэх курдук куулу олох хортуоппуйу көтөҕөн иһэр курдук баран. Элбэх хортуоппуйу көтөхпүт уол олох үчүгэйдик барар. Көрөн кэбиһиҥ, кыра уолга оһуобайдык барда. Дэ, миэстэтигэр уурда. Өлүөхүмэ куулун кууллаах хортускатын элбэхтик таспыт уолаттар. Дэ, барда, салгыы барда. Үһүс кыттааччы эмиэ олус чэпчэкитик сүүрэн барда. Уонна тиийэн уурда, салгыы төрдүс кыттааччыга барда. Төрдүс кыттааччыга билин тириэрдиэҕэ. Ол да уол билин Мин сабаҕалыырбынан олус түргэнник кэлэрэ буолуо диэн хайдах эрэ көрөбүн. Опа, дьара куулу олус үчүгэйдик көтөҕөн таһаарда, лаппыйан баран түөһүгэр быраҕан, өссө ханныга быраҕыах курдук уол. Көрөн кэбиһиҥ, өлгөм үүнүүлээх Өлүөхүмэ сириттэн, уотуттан төрдүс кыттааччы тириэрдэн эрэр. Дэх, манна билигин уол аргыйа көннөрүөҕэ. Салгыы дьиэн наада, доҕоро таһа кэлэн сүбэлиир-амалыыр. Ок, дьэрэ, көрөн кэбиһиҥ. Аха, дьэрэ, ис туругун барытын холбоон, уол санаатын-оноотун түмэн, олох үчүгэйдик дьон уурда уонна бэһис түмүктүүр кыттааччы. Дьэ барда. Уол олох сүүрэн барда. Уонна манна билигин бириэмэни. Тохтотуохтаахтар сүүрэн кэллэҕинэ финишка барда уол. Уонна Өлүөхүмэ хамаандата. Өлүөхүмэ хамаандатын көрдөрүүтэ 2 мүнүүтэ 38 сөкүндэ 66 хотой буолла. Билигин биһиги иннибитигэр Дьэрэ Сунтаар улууһун иччитин түмсүүтэ Түмэн старт бэрилиннэ. Сунтаар улууһун Түмэн ыччат түмсүүтүн бастакы кыттааччыта олох үчүгэйдик кууһан баран сүүрэн бара турда. Салгыы тиийэн зонатыгар уурда уонна иккис иккис кыттааччыга тириэртэ. Нера хунтаардар ыһыылара-хаһыылара өйөбүллэрэ үксээтэ. Ооксө олус үчүгэйдик ылла уонна дьэ бэрт тэтимнээхтик эмиэ иккис иккис кыттааччы тириэртэ, үһүс кыттааччылар. Ок, дорогой, бу хаамнан бара турда. Сүүрэ сүүрбэт ыккардынан бэрт түргэн тэтимнээхтик үһүс куул тиийдэ миэстэтигэр. Билигин төрдүс кыттааччыга тириэрдиэҕэ. Төрдүс киһиэхэ тириэртилэр. Кэрэ бу уол эмиэ көтөҕөрдөөх уол болохтаах. Бириэмэҕэ үлэлииллэр. Билигин бастыҥ бириэмэ Өлүөхүмэ хамаандатын көрдөрүүтэ 2 мүнүүтэ 38 секунда. Ох, да олус тэтимнээхтик сүүрэр. Уонна түмүктүүр бэһис кыттааччы барар. Ол, да көрөн кэлин доҕоттор. Сунтаар Түмэн ыччат түмсүүтүн бэһис кыттааччыта олус түргэнник тиийэн уурда уонна финишти. Илья финишта Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж устудьуоннара саҕалаатылар. Яра Ойбан Ыстапаана Россия мас тардыһыытыгар чемпиона олус түргэнник илдьэн уурда уонна салгыы иккис кыттааччыга тиийэн биэрэр. Ян Прокопьев. Ян Прокопьев сырдык сыдьаайа түмсүү төрүттээччитэ, халайааччыта. Ох, да. Ян Прокопьев олус үчүгэйдик иттэ доҕоттор. Нэраны Дмитрий Винокуров барар. Дмитрий Винокуров Азия оҕолорун сэттис норуоттар ыккардыларына турнирын кыайыылааҕа. 2 123 сыллаах түмүгүнэн сыл бастыҥ хапсаҕайдьыта Дмитрий Винокуров иттэ. Бүлүү Өкүндүтүн ыччата салгыы Өймөкөөн өрүөлэ Алексей Атласов тиийэн ылла уонна билигин Владимир Федоровка тириэрдиэхтээх. Владимир Федоров ММА көрүҥэр Дальний Восток кыайыылааҕа. Ох, Дьаймакаан уолун көрөн кэбиһиҥ атах онньуутугар кыттыбыта, атаҕа олус күүстээҕэ көстөр. Уонна Владимир Федоров барар. Сунтаартан тардыылаах ММА-ҕа Дальний Восток чемпионун көрөн кэбиһиҥ доҕоттоор. Илии сытыы уол хайдах курдук түргэнник илдьибитин көрөбүт. Уонна уонна финишка үүрэр. ММА-ҕа Дальний Восток чемпиона фиништаата. Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж көрдөрүүтэ мүнүүтэ 32 күндэ 85 сотай. Ити бастыҥ көрдөрүү буолла билигин хамаандалар бастан бириэмэни эккирдэллэр, онон көрүөххэйиҥ. Дэрэ ол кэмҥэ Арсен Федоров Мэҥэ Хаҥалас хамаандатыттан куулу дьэн уурда. Салгыы эстафетаны Денис Колесовка биэрэр. Денис Колесов Манчаары Ньютон хотугу многоборьеҕа призера, Саха сирин спордун маастарыгар кандидат. Олус үчүгэйдик ылан барар. Дэрэ салгыы күүстээх уохтаах Айсен Колосов баранара. Оо, көрөн кэбиһи. Олох ону курдук көтөҕөн илдьэ барда. Мэҥэ Хаҥалас Нөөрүктээйитигэр эмиэ өлгөмнүк хортуоппуй үүнэрин билэбит. Онон Айсен оҕо дьон элбэх куулу таспыт буолуохтаах. Салгыы Мэҥэ Хаҥалас Нөөрүктээйитин өссө биир бастыҥ ыччата Анатолий Никитин барда. Көҥүл тустууга кини 79 киилэҕэ республика боруонса призера. Көрөн кэбиһиҥ, көҥүл тустуук хайдах көтөҕөн аҕаларын. Салгыы Дамир Поповка биэриэхтээх. Бэрэ Дамир Попов куулулла уонна олох сүүрэн барда турар. Дамир Попов бэргэн оонньууларын уонна үрүҥ уолан. Республика өбүк онньутугар сахалыы многоборьеҕа призера кыайыылааҕа Дера Дамир Попов. Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын көрдөрүүтэ Бүлүүтэ 29 секүндэ 9 сотай. Онон бастан бириэмэ куоһарылынна. Салгыы биһиэхэ Муома уолаттара таҕыстылар. Хоту хоһууттара хайдах баралларын көрүөххэйиҥ. Муома хуруойду хоһууттара бардылар. Кытаат, 30 анаҕы кэлэр. Санатыга сана кэлэр дара бомалар баалгыттар! Яда көтөх көтөх дииллэр. Эн аҕаллаххына дьэ ити уолаттарын бээлэрэ билигин бэрт судургутук илдьэхтэр. Кыра хаалла кытаат оҕонньор. Ыытаҕа ыыта оҕоннор муомалар оҕомутах тыым баргытто! Айдан бери өстүбүт тыым баргытто! Ньойдос кытаат хорду салаҕан киллэр. Хоту дойду хоһууна муомаларга кытаат. Ит ити кытынанан ит. Көтөх көтөх көтөҕөн ит Эра манна хоту хоһууна муома уола бэрт үчүгэй ньыманы булан Кытаат! анал сиригэр аҕалла куулу уонна салгыы Молодец! Уол оҕото до конца хомунан иттэ. Онтон салгыы үһүс кыттааччы барар. Уонна бэрт холкутук тириэрдэн маан билигин төрдүс кыттааччыга илдьиэҕэ. Сүүрэн бандалтан кэллэ, онтон билигин Опа, дьара олох бэт бэт түргэнник сүүрэн барда. Төрдүс кыттааччы. Уонна салгыы сүүрэр сүүрбэт икки ардынан олус киэҥ хардыылаахтык баран иһэр. Уол татимын ыһыктыбата. Олус үчүгэйдик аҕалла. Салгыы төрдүс кыттааччыга тириэртэ. Төрдүс кыттааччы олох үчүгэйдик ылла. Сиһин күүһэ олох үчүгэй эбит. Уонна кытаат! Фиништаата билигин Муома. Арда Михаил Муома олоҕун ыччатын түмсүүтэ. Муома олоҕун сүүмэрдэммит хамаандата көрдөрүүтэ 3 мүнүүтэ 17 күндэ 96 хотой. Сахамин Гаврильев Сахамин Гаврильев саҕалаата. Үөһээ Бүлүү Уран ыччат түмсүүтүн командата. Да, Сахамин Гаврильев уонна финишка дьулуһан киирэр. Михаил Ботуев, Айсен Ботуев бииргэ төрөөбүт илиитэ. Михаил Ботуев ЯПК иһинэн ыытыллыбыт многоборье муҥутуур кыайыылааҕа. Тутум эргииригэр биэс чулуу иһигэр киирбитэ. Уонна Михаил Ботуев Айсен Мачахтыровка илдьэр. Айсен Мачахтыров ылар республика А категориялаах Эҥсиэли хапсаҕайын улахан түһүлгэтин боруонса призера. Үөһээ Бүлүү Өргүт Өргүт Айсен Мачахтыров аҕалан уурда. Да, уонна салгыы Борис Борис Иванов Борис Иванов. Борис Иванов олус түргэнник барда. Борис Иванов Ох, да, Борис Иванов олус үчүгэй барда. Уонна Борис Иванов салгыы Элдар Мандаровка тириэрдиэхтээх. Элдар Мандаров Отугу Многоборье спортун маастара Элдар Мандаров сүүрэр. Күүстээх уохтаах Үөһээ Бүлүү ыччата тириэрдэ. Уонна да бириэмэҕэ Үөһээ Бүлүү хамаандатын көрдөрүүтэ мүнүүтэ төрдүн үс сөкүндэ 32 хотой. Уонна оттон билигин Бэркайаан бэртэрэ таҕыстылар, билигин да көрүөхпүт. Бэркайаан бэртэрэ Уонна таастаах дьааҥы эдэр ыччата. Инникигэ туттуута Афанасий Пордецкай Петр Слепцовка эстафетаны биэрэр. Петр Слепцов билигин да хайдах аҕаларын көрүөхпүт. Петр Слепцов бэрт чэпчэкитик ороон таһаарда уонна дьэ олус үчүгэйдик тутан илдьэ баран иһэр. Салгыы Илья Поповка биэрэр. Илья Попов. Илья Попов бүгүҥҥү күҥҥэ төрдүс көрүҥүн кытта сылдьар. Аан маҥнайгынан санатыа быраҕан Илья Попов чэпчэкитик олус түргэнник тиийдэ. Уонна салгыы Баһылай Слепцовка биэрэллэр. Эстафетаны Баһылай Слепцов ылла. Баһылай Слепцов бэрт түргэнник сүүрэн тиийдэ уонна оттон билигин куулун аҕалан Петр Прудецкайга биэриэхтээх. Да Баһылай олус үчүгэйдик ылла. Петр Прудецкай, Петр Прудецкай хотугу мунагы бория уонна сахалыы мунагы бория спортун маастара тыгынан ньутун республика чемпиона призера хайдах илдьэрин көрөн кэбиһин Оттон билигин Петр Прудецкай бу курдук кууллаах кумаҕы олус элбэх миэтэрини хааман илдьээччи. Билигин 72 киилэлээх куулу бырахта уонна финишти. Бэркэйээн бэттэрин көрдөрүүтэ мүнүүтэ 31 секүндэ 76 хотай. Билигин Амма ааттаах уолаттара күндүл түмсүүттэн баран эрэллэр. Билигин көрүөхпүт хайдах баралларын. Дара командаттан бастыгынан Гаррис Үшко барда. Олоҥхо ыһыаҕын эр бэрдэ күрэҕин Уонна баарына суона барна сүүрэн кэлиэххин Гарри тох баарына сүүрэн тиийэн биэрэр. Салгыы иккис кыттааччы Амма улууһуттан Магазиннан бистибит төһөнөтүн ылла. Тиийэн көтөҕөр. Да уонна алларыттан тутан барда. Тарбахтара күүнтэн быытык ирэспиттэн. Тарбах күүһүнэн барда. Үһүс кыттааччылара. Аны салгыы үһүс кыттааччы барар. Дээрэ үһүс кыттааччы олус бэрт тэтимнээхтик илдьэн уурда. Уонна салгыы Айаал Алексеевка биэрэр. Көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Айаал Алексеев билигин хайдах илдьэрин көрүөхпүт. Анатолий Никитин олус чэпчэкитик илдьибитэ. Оо, көрөн иһин да, тобугунан олус үчүгэйдик тэбэн таһаарда. Уонна салгыы Дмитрий Шестаков түмүктүөхтээх. Салгыы Дмитрий Шестаков барар. Дмитрий Шестаков олус түргэнник тэтимнээхтик хааман барда. Уонна илдьэн ууран баран салгыы финишка барар. Амма улууһун көрдөрүүтэ мүлүүтэ 33 секунда 81 сотай. Онон да командалар эмиэ төгүл түсүөнүөллэр. Салгыы Майаҕатта Бэрт Хара хызааннара Уус Алдан ааттаахтара баралларын көрөххөй. Нера Баһылай Данилов олус түргэнник тэтимнээхтик сүүрэн барда. Өһөс торбос Боотурдар оонньууларын үс төгүллээн муҥутуур кыайыылааҕа быйылгы түһүлгэ үрүҥ көмүс призера Василий Данилов салгыы Эрэл Сивцевка биэрэр. Эрэл Сивцев Бэт түргэнник сүүрэн тиийдэ уонна дьэ билигин куулун көтөҕөн Егор Аммосовка тириэрдиэхтээх. Онтон Таатта, онтон Ньурба. Дьэ бу күүстээх уохтаах боотурдарга саҥа көрүҥ буолар, сонун көрүҥ. Дьэ эрэ Егор Аммосов республика категориялаах судьуйа. Категориялаах хапсаҕайдаан тустууга Олус түргэнник иттэ. Судьуйалыыр карьератын боотурдарын ньуларыттан саҕалаабыта. Күн даҕаһа кини саха арена күрэххэ судьялаабыт буоллаҕына, бүгүн Төрдүс кыттааччыга тириэттэ. Спортсмен. Төрдүс кыттааччылара сүүрэн тиийдэ. Кыттааччы бэрэ билигин киирэргэ чэпчэкитик уонна билигин сүүрэн уурдаҕынан төһө кыттааччы бэрт өтөрү уурдаҕына уонна Бэрэ төрдүс кыттааччы аҕалла, бэһис кыттааччы Андрей Никифоров приехала баран көрүөхпүт, олус чэпчэкитик көтөҕөн таһаарда. Бүппүт спортсменнар бука баһаалыста. Андрей Никифоров тириэттэ уонна да билигин олус түргэнник аҕалыаҕа уонна финишкэ дьулуһан бэрт тэтимнээхтик сүүрэн барда. Бэрт Хара ыччат түмсүүтэ Уус Алдан улууһуттан көрдөрүүтэ мүнүүтэ 31 секунда 11 сотай. Дәрі Максим Дәрі Каратаев Максим. Кәбәйі командатыттан барар. Дә, манна токыжы кәбәйлер. Куллах сабону моңқақаннан бағыта сұп бочаттар Максим Каратаев. Максим Каратаев. Максим Дмитриев кәбелер. Максим Дмитриев. Үс төгіл үс көріңі кыттыын бұта команда тұттан. Онда да білген көһөңөнү көһөрүүгө айдах барарын көрөкпөт. Дабан кәбәйі үтчатын түмсүйті. Олу сушугайды кылан баран ехер, манна тәтемин өктібаққа. Bir мәре баран ехер қанада. Салғы Элдар Гулаев эстафетаналар, Элдар Гулаев. Асағадан тұсуға бұғышығырас түйілгеден үтчаттарға. Бұғытур кайылаға. Онна Элдар Гулаев бәркен оңнулара. Олаттарга өдүгөн Манчары үрүн көмөс призера Владислав Васильев барар. Владислав Васильев бәтен көрүнгө капсагай көрүнгө болар. Онун да билген олу сушуга дүккөтөгөн. Иченер салгы күстә коктак Владислав Сафронов куулуулар. Владислав Сафронов. Владислав Сафронов демек кытаачы. Көрөчү болар кытаачы. Мажыны капсагай жыт. Эргетче хайдыла Владислав Сафронов да онна финишти. Бер үтчаттара. Кәләйі улуһун үтчаттарын көрдөрүүгә мүнүүтэ 30 секунда ровно. Лоббачы мүнүүтэ 30 секунданан кәләннәр. Кенләр көһөңөнү көһөрүүнү төмүктәтләр. Да кырая оттарга бәккә ылла басты кыттачылара. Онна месте тигер тириетте. Жара онна сүйрен. Онна салгы иккис кыттачыга билген. Иккис кыттачы сүйрен барды. Онна төттөрү стартабыт сиддергер жехтактар көңөлөрүн. Олу сучугадык ылла. Жара бахадагар колту айлар болаттар. Ок жара. Тиретеге характергер. Тарынныбыт. Нуччулар уверенности бар. Бәккә галан урда хүс кыттачылар. Хүс кыттачы көтөгөн баран жабары турда. Ары юмса тарда жар кула. Этте кайдан алабыт. Ары сүйбәккә олаттар түрген хамылақ тәтемінен баралар. Төрдүс кыттачыга барда, төрдүс кыттачы сүйдә. Doğru бүгін сүйрен күйен. Қарақтастарына сүйрен аста. Өйден дағаны көрбөдім. Дәрі төрдүс кыттачы олы сүйбәктік, бабыта куста онна. Баран білген Никита Лукинга. Ол кутуп билген Никита Лукин ағалам берді, онда Никита Лукин. Ол Никита Лукин куһамыста, онда Лук. Көңүлү көһөрүгө куулун, олох билинмекке. Өтө Никита Лукин билген урар онда тоқ барна барна тоғы сүйрөктө. Кита, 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 кита. Никита Лукин. Таатта олаттаран көрдөрүлөрөн мүнүүтэ 37 күндэ 7-15 отай билеген бейгенни битеген Нюрба Нюргуннара барыктара. Бәрі Нюрба Нюргуннара хагаладлар. Онно Европада төр Онна салгы Валентин Афанасьев кебера. Валентин Афанасьев ата коннютугар спорт мастера. Валентин Афанасьев. Сақалы многоборьяға. Сақа бирдеригер дылы түргетен. Онна үш түгіл үш көрінге батыр. Тұраныларын 8 түгілін үтілер көреген. Мұңытур кыйлаға. Дәрі Никита Савина бұлла. Онна барда. Дәрі да Никита Савина парастан әрие бұлықтан. Бәт үшігәдде жедді. Никита сүйді. Онна салғы. Төрдөс Капитан команды. Бәчетчігері кылды, лаптыйды. Оқсайда онна бәт тұрғанны барда, төрдөс кыттачы бұт. Күн жүгіртіп қайтағары көңіл аққеллеге. Тоғы өрі. Андрей Лазарев түміктүр. Онна бидек түміктүр. Бәйс кыттачы. Да барда, Андрей Лазарев барда. Дәрәден бұларға қайда, қайда, қайда. Уолбут билигин сүүрэр. Тоох паркына барытынан кытаат сүүр. Лера уонна Андрей Лазарев финишка сүүрэр. Фиништаата. Бириэмэни тохтоттулар. Ньурба улууһун көрдөрүүтэ мүнүүтэ 30 секунда сүүрдэ үс сотай. Онон оттон эмиэ олус түргэн бириэмэни көрдөрдүлэр. Чурапчы уонна Хаҥалас хамаандалара хааллылар. Чурапчыттан Ньургун Новгородов өһөстөн бастакы чемпионун Ньургун Новгородов хаҕалаата. Чэпчэкитик Ньургун Новгородов уонна билигин Өс торпосколунан сэттис төгүлүн боотурдар оонньууларын тоҕус сүүрэн байталтан Хомбуорга уйургаты тобулун тэҥниитэ Ньургун Боотур Ньургун Новгородов Егор Лукин барар. Егор Лукин мастардыытыгар күүстээх охтаах мадьыны. Онно да кини Россия спордун маастара Олег Фомиҥҥа тириэрдиэхтээх. Олег Фомин да билигин хайдахларын көрүөхпүт. 70 киилэҕэ тустар Шахтерская слава ол аата Шахтер албан аата диэн Кемеровоҕа ыытыллар международнай Олег Фомин илдьэн баран салгыы Владислав Кузьмиҥҥа биэрдэ. Владислав Кузьмин тутум эргиирин муҥутуур кыайыылааҕа 6-11 Ол кэнниттэн Афанасий Сибиряковка биэриэхтээхтэр. Афанасий Сибиряков финишер. Владислав Кузьмин Анаатын хомунан үттэ уонна Афанасий Сибиряков билигин түмүктүөхтээх. Лера Афанасий Сибиряков биир тэтиминэн барда. Уонна илдьэн уурда, салгыы финишчэкки көтөн дайан барда. Чурапчы улууһун иччитин түмсүүтүн хатыҥ чараҥыгар Лэҥкэ Бүлүүттэн Чурапчы хамаандатын көрдөрүүтэ мүнүүтэ 39 секунда 5 сотай. Дара Балатан Семенов бастакынан ситим ыччат түмсүүтүн Кубок диэн айтах бэйэҥ диэн буоллаа кубок диэн. Игорь кубок бар. Бүлүү кубога бар. Кытаат. Платон Семенов Бүлүү кырылас кумахтаах дойдутуттан куулун үттэ уонна да билиэн иккис кыттааччыга тириэрдиэхтээх. Платон Семенов сүүрэр, сүүрэр дэрэ. Иккис кыттааччыга тириэртэ. Иккис кыттааччы тиийэн ылла. Уонна үһүс кыттааччыга Виктор Чирковка түһэрдэ. Оо, дэрэ. Дэрэ. Куул олох умса тардан түһэрдэ. Бүлүү кумаҕа буолбатах буола. Арыый аһаттаах кумаҕа албытын буола. Яна балыкка. Хантан да кумахтар. Лера уонна Виктор Чирков. Хапсаҕайдаан тустууга 2 423 сыллаах федерация кубан боруонса призера тириэртэ. Кутаат, сүндэ, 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 сүндэ. Харысхан Дмитриевка тириэрдэ. Харысхан Дмитриев барда. Харысхан Дмитриев бэрт холкутук ылан салгыы Альберт Трифоновка биэрэхтээх. Альберт Трифонов өрөс таҥалаан олох Дьэ, билей. бэлэм. Көңүнэн дьэ көрсүнэн кытаат. Тэҥнэ барда тэҥнэ. Систи көндөр үөһэ көр, үөһэ көр. Үөһэ көр, кытаат. Бокса, жобайдаан туһунан уонна билигин аҕайахта үптээн сүүрэн маталдан тиийэн Бүлүү улууһун көрүҥүнэ көһүнүн түмүктээтилэр. Эҕэрдэ биэрдэ. Бүтэһик Бүлүү хамаандата көрдөрүүтэ мүнүүтэ төрдөн үс секунда алты он төрт суотай оннаттан билигин көмүнү көрүү көрүҥмүт түмүктүүр кыттааччылара хаҥаластар Дархан ыччат түмсүүтэ тахсыахтара. Хаҥал хаҥаластар саҕалаатылар Дархан Хаҥалас ыччатын түмсүүтэ. Бэт түргэнник иттэ уол сиһэ олус үчүгэйдик тутар эбит. Тиийэн көһөҥөтүн быраҕан баран иккис кыттааччыга тириэрдэр. Иккис кыттааччы олус түргэнник барда. Уонна көтөҕөн таһаарда иккис кыттааччы. Көтөхтө уонна билигин биир уһугу булуон наада. Дьэ, уол бэккэ тириэртэ, атаҕын күүһүнэн үһүс кыттааччы барар. Үһүс кыттааччы бэрт үчүгэйдик. Тириэртэ. Бары биир кэлимсэтик баран иһэллэр. Ким даҕаны бытаарбат, ким даҕаны түргэтээбэт. Салгыы Арай бу уол төрдүс кыттааччы харахтастарынан сүүрэр эбит. Төрдүс кыттааччы биэрдэ. Төрдүс кыттааччы билигин илдьэн биэриэ уонна бэһис кыттааччы финишка барарыгар кууну көҥүл илдьэн биэриэхтээх. Көҥүлү көөрүү Тириэттэ уонна дьэ түмүктүүр кыттааччы барда. Дьэ, көҥүлү көөрүү буолан бүтэр доҕоттор. Триумф Маргытто! Өрөгөй Маргытто! Ыйдан ыйдан тааныы доҕоттор! Көҥүлү көөрүү Фиништылар. Дэрэ хаҥыл хаҥаластар көрдөрүүлэрэ мүнүүтэ 31 секүндэ сүүрбэ хотой. Онон бу манан көһөҥөнү көһөрүү көрүҥүлэнэр уонна салгыы наҕараадалааны көрүҥ. Кэбээйи улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүн командата Дама, Чурапчы улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүн командата Хадын Чаран, Ньурба улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүн командата Чичан, Ньурба улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүн командата Байти, Бүлүү улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүн командата Ситим, Үөһээ Дьааҥы улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүн командата Хайа сахалара, Таатта улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүн командата Табыс, Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж эдэр ыччатын түмсүүтүн командата Сырдык сыдьаан, Амма улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүн командата Күндүл, Хаҥалас улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүн командата Дархан, Муома улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүн командата Таас Хайа, Өлүөхүмэ улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүн командата Чарайы, Улуус Алтан улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүн командата Бэрт Хара, Сунтаар улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүн командата Түмэн. Эрэ күндү көрөөччүлэр, ол курдук сэттис төгүлүн ыытыллар Боотурдар оонньуулара хорсун санаалаах биһиги доҕорбут Өлөксөй Никифоров сырдык кэриэһигэр ыытыллар ыччаттар иккардыларыгар түһүлгэ финальнай чааһын саҕалыыбыт. Онон хабыр хапсыһыылары, сытыы киирсиилэри айранны бииргэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Дьэ, уонна билигин түһүлгэҕэ сытыы-хотуу киирсиилэри көрүөхпүт. Ол кэнниттэн бүтэһиккэ биһиги саамай интэриэһинэй көрүҥмүтүн балык эмиэ үһүс көрүҥүнэн киинэн саҕалаабыт. Дьэ, көбүөргэ көбүөрүнэн саҕалыылар Валерий Тимонов билигин командалар уруйдуур айхаллыыр тылларын истиэхпит. Бу полуфинал бытта. Амма уонна Дэрэ Амма уонна Мэҥэ Хаҥалас ыччаттарын түмсүүтэ финал аҕара киирсиилэрэ саҕаланар. Сэрэбиэй тардыыта буолуоҕа билигин. Дмитрий Шестаков, Айаал Алексеев, Харрис Юшков, Айсен Колосов, Анатолий Никитин уонна Дамир Попов. Дэрэ финал аҥара киирсибит Күндүл ыччат түмсүүтэ Амма улууһа, дойду ыччат түмсүүтэ Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Түһүлгэҕэ Дмитрий Шестаков уонна Дамир Попов хамаанданы инники күөҥҥэ таһаарар туһугар тахсан киирсэ сылдьаллар. Кыайбыт хамаандатыгар биир кыайыы очкотун аҕалыаҕа. Үс үскэ хапсаҕай. Сүүрбэ секунда хаалла хапсаҕай түмүктэнэрэ. Ахсаан 1-0 таманна Дамир Попов сүтэрэрэ хоох. Хамаандатыгар кыайыы бэлэхтиэн баҕарар буоллаҕына билигин барахсан көрүөн наада. Бириэмэтэ барар барана 5 секунда хаалла. Оо! Барахса буолла. Оо баран Дмитрий Шестаков. Ударааччытын эрдэ тайаннаран Раскайын иһитиэн Амма хамаандатын 1-0 ахсаанынан инники көҥө таһаарда. Дэрэ түһүлгэҕэ Айаал Алексеев Анатолий Никитин киттилэр иккиэн спорт маастардара көҥүл тустууга Анатолий Никитин Айаал Алексеев көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, онтон кини утарылаһааччыта маастар буоларга кандидат республика Россия студеннарын Уһук Илин федеральнай округун боруонса призера, Дьокуускай куорат аһаҕас чемпионатын кыайыылааҕа Анатолий Никитин күөх муннук, кыһыл муннук, Айаал Алексеев Амма ааттааҕа Российскай Федерация спордун маастара бэйэтэ Санкт-Петербурга Лесгап аатынан университекка үөрэнэр сыллары Россия спордун маастара толорбута. Билигин саха спорда сайдарын туһугар күннэтэ үлэлиир-хамныыр специалист. Онон дьэ көрүөххэйин. Ахсан 1-0. Айаал Алексеев хапсыыны кыайар. Анатолий Никитин атахтаата. Ол гынан баран Айаал Алексеев олус үчүгэйдик көмүскэннэ. Нэр Анатолий Никитин өссө бүгүл тохторуйан атахтаата. Уонна ахсааны биир-бииргэ тэннээтэ. Уон секунда хаалла хапсыы түмүктэнэрэ. Икки, биир. Уонна Биленаны кытта тэбис тэҥҥэ Урас Кыайынытыа хамаандатыгар кыайыылаах биир очкону аҕалан уопсай ахсааны биир-бииргэ тэннээтэ. Россия студеннарын боруонса призера, Саха сирин боруонса призера Анатолий Никитин Хаҥалас. Онон да билигин үһүс киирсии финалыгар киирсиитигэр күүстээх-уохтаах мадьыны Гарри Зюшков кинини утары республика категорияҕа хапсаҕайга судьуйа ыччаттарга Роман Иванович Степандин турнирын үрүҥ көмүс призера Айсен Колесов кыайбыт хамаандатын финалга таһаарар. Гарри Зюшков сайын олоххо ыһыаҕар дойдутугар Аммаҕа күүстээх-уохтаах бухатыырдар көрсөр күрэхтэригэр эр бэрдэ күрэххэ олус тахсыылаах киирсин оҥорбута уонна Айсен Колосов кыайыыны ситиһэн хамаандатын финалга таһаарда. Дьэ уоннаттан бэйэ-бэйэҕэ ытыктабыллаах сыһыаны биллэрэннэр уолаттар хапсыһыы кэннэ илиилэрин тутустулар. Мэҥэ Хаҥалас финаллаата, Амма боруонса медалиһын киирсиэҕэ. Дэрэ иккис финал аҥара киирсибитигэр Үөһээ Бүлүү уонна Үөһээ Дьааҥы сүүмэрдэммит хамаандалар таххаллар. Кыайбыт Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын кытта финаллыаҕа, кыайтарбыт Амма аттаахтарын кытта боруонса медали былдьаһыаҕа. Дэрэ хамаанданы инники таһаарар туһугар Түһүлгэҕэ маҥнайгынан таххар буоллулар. Хотугу многоборьеҕа Саха сирин спордун маастара Эльдар Мандаров Үөһээ Бүлүү уонна бырааттыы Наҕамыйыннар быйылгы түһүлгэлэрин төрдүс миэстэлээҕэ буолан тэрийээччилэр туруорбут 5 тыһыынча уухаччыларынан наҕараадаламмыт Дьааҥы кэскиллээх хапсаҕайдьыта диэн анал аат хаһаайына Петр Слепцов. Кыайбыт Үөһээ Бүлүү дуу, Үөһээ Дьааҥы дуу хамаандатын инники таһаарыаҕа 1-0 ахсаанынан. Уран түмсүү дуу, хайа сахалара дуу? Додоор, уһука ыксаата, хапсыыбыт таҥааһына олох үрдүк таһымҥа бара турар. Мүнүүтэ 25 секунда хаалла хапсыһыы туруктанара. Мүнүүтэ оо, дэрэрдэр мандара бадахтаата. Бириэмэ диэки көрөн ылыы бар. Көрөх бэтэрээт түөр атахха киирэн баран тахыста. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Хапсыһы түмүктэнэрэ 1 нал ахсаанынан күөх муннуктан хайа хахата Петр Слепцов хапсыһыны баһыйан иһэр. Төрдөн 5 секунда хаалла хапсыһы түмүктэнэрэ. Сытыы-хотуу ханданыыларын оҥортолууругар бириэмэтэ олох кыра хаалла, сүүрбэ бөһөкүндэ хаалла, өссө төгүлэ тахтыыр. Лера уолатта түһүлгэ таһыгар ким таххарын быһаарсаллар. 15 секунда хаалла. Уонна Петр Слепцов хайаҕа хамаандатын биир нал ахсаанынан инники таһаарда. Бэрэ ол кэмҥэ балаһыанньа тупсарыытыгар иккис киирсиигэ, иккис быһаарыылаах киирсиигэ Сахамин Гаврильев, Илья Попов. Билиҥҥи туругунан Дархайаан бэттэрэ биир нал ахсаанынан инники иһэллэр. Сахамин Гаврильев атахтатта. Илья Попов атахтаан көрдө, ол гынан баран Сахамин Гаврильев мүччү туттарда. Уонна биир нал ахсаанынан инники күөҥҥэ таҕыста. 15 секунда ааспытыгар Сахамин Гаврильев бэйэтэ Виктор Рожин бирииһин абсолютно чемпиона, ону таһынан Юрий Гаврильевич Васильев бирииһигэр кытаанах киирсиилэр кэллэртэн үрүҥ көмүс мэдээллээх Кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүү хапсаҕай уйатынан аатырар улууһуттан Уран ыччат түмсүүтүттэн Сахалин Гаврильев уонна кинини кытары хайа аҕата күүстээх-уохтаах Илья Попов. Илья Попов боотурдар оонньууларыгар олус тахсыылаахтык киирсибитэ уонна дьэ бу билигин кэлэн эмиэ кытаанах киирсиилэри көрдөртүү сылдьар. Икки мүнүүтэ хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ 1-0. Күөх муннуктан тустар хайа хахата Илья Попов хапсыһыыны кыайан иһэр. Ол гынан баран Сахамин Гаврильев атахтаттаҕына даҕаны олус үчүгэйдик киирсээччи уонна дьэ кини атаҕынан олуйан тэбиилэри араас кистэлэҥ албастара элбэхтэр. Ол онукатын дьэ билигин кини бириэмэ аҕыйаатаҕын аайы биир-биир көрдөртүөҕэ. Кыайбыт Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын кытта финаллы, кыайтарбыт Амма хамаандатын кытта боруонса медали былдьаһыаҕа. Дара Сахамин Гаврильев илии баайан бэйэтин хамнаныыларын көрдөтөлүүр. Атаҕынан олуйан хатыйан тэбэлтэлээччи. Мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Мүнүүтэ хаалла. Биир мүнүүтэни кыайбат хаалла. Ахсаан биир нал күөх муннуктан хайа хахата кыайан иһэр. Оттон хапсаҕай уйатынан аатырар Үөһээ Бүлүү улууһуттан Сахамин Гаврильев хапсыһыыга абырыттарын иһэр да билигин кистэлэҥ албастара таахтыахтара диэн бука бары күүтэн көрөбүт. 30 секунда хаалла, мүнүүтэ аҥара хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Сахамин Гаврильев биир наал ахсаанна хабырыттаран иһэр. Өрүүтүн даҕаны пьедестал үрдүк үктэлигэр дьулуһар Үөһээ Дьааҥы уонна Үөһээ Бүлүү хамаандалара киирсэллэр. 5 секунда хаалла. Уонна өйүнэ ситиһэн хайдах да балаһыанньаҕа Үөһээ Дьааҥы улууһа финалга Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын кытта көрсөр буолла. Оттон Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыттара Амма хапсаҕайдьыттарын кытта боруонса мэдээли былдьаһыахтара. Дьэ доҕоттор, сэттис төгүлүн ыытыллар Өлөксөй Никифоров сырдык кэриэһигэр үс үс үскэ хапсаҕайдаһан киирсиигэ үһүс миэстэһин киирсэ таҕыстылар Күндэл Амма ыччатын түмсүүтэ, Уран Үөһээ Бүлүү ыччатын түмсүүтэ. Кыайбыт боруонса медали кэтиэҕэ, кыайтарбыт бэрт кыһыылаахтык төрдүс миэстэҕэ үтүрүйүллүөҕэ. Финалга Мэҥэ Хаҥалас хамаандата уонна Үөһээ Дьааҥы хамаандата таххан олороллор. Дьэ уолаттар бэйэ-бэйэлэрин сэрэбиэйинэн талыстылар. Түһүлгэҕэ бастакынан Айсен Мачахтыырап таххар буолла. Дьэрэ кыһыл муннуктан күүстээх-уохтаах мадьыны эргиччи сайдыылаах эр бэрдэ Гарри Зришков уонна кинини утары 65 киилэҕэ Эҥсиэли хапсаҕайа А категориялаах улахан түһүлгэҕэ боруонса медали кытан маастар буоларга биир дьоһун бааллаах Айсен Мачахтыров. Уолаттар чуут сыыһа таҕыстылар. Хамаанданы инники күөҥҥэ таһаарар иһин бастакы киирсиигэ киирсэ таҕыстылар. Гарри Зышков күүстээх охтоох мадьыны уонна кинини утары күөх муннуктан хотугу многоборьеҕа Саха спордун маастара Эльдар Мандаров. Кыайбыт хамаандатын боруонса медалиһын киирсиигэ инники таһаарыаҕа. Гарри Зыбышков, Эльдар Мандаров. Кыайбыт хамаандатын инники таһаарыаҕа. Онон да бастакы кыайыы баалан ким хорунарын... Оо, дырыла! Олох үчүгэй атахтааһын буолла. Ол гынан Гарри Зыбышков ити тоҕута түһүүнү тулуйда. Судьуйа бастакы баалы кимиэхэ биэрэрин көрүөххэйиҥ. Бастакы кыайыы баала быйылгы Олоҥхо ыһыаҕын эр бэрдэ күрэҕэр соргулаахтык киирсибит күүстээх-уохтаах мадьыны Гарри Зушков бастакы кыайыы баалын сурунна. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Олус эппиэтинэстээх киирсии. Хамаанданы инники таһаарар иһин Оксэдэрэрдэр мандара бөссө төгүлэ тахтаата уонна ахсааны биир-бииргэ тэннээтэ. Мүнүүтэ биэһэн секунда хаалла. Бүтэһик баал ылбытынан Эльдар Мандаров хапсыһыыга инники таҕыста хаачыстыбанан. Онон да билигин Гарри Жушков хапсыһыыга хабырыттаран иһэр. Мүнүүтэ 35 секунда хаалла. Дьарыктааһын буолла уонна биир наласанан Амма аттаахтара инники таҕыстылар. Бу хапсыһыыга кыайыыны ситиһэн хамаандатын инники таһаарда. Күүстээх-уохтаах мадьыны Гарри Сдвижков. Киирсиигэ киирсэ таҕыстылар. Көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Аял Алексеев, күөх муннуктан Сахамин Гаврильев. Виктор Рожин турнирын абсолютнай чемпиона Юрий Васильев турнирын үрүҥ көмүс призера. Көрөн көрүөххэ доҕотто! Аял Алексеев! Аял Алексеев бу кыайыытынан Күндүл Амма ыччатын түмсүүтүн хамаандатыгар боруонса медали аҕалла. Онтон хапсаҕай үйэтэ Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыттара төрдүс миэстэлэннилэр. Онон дэ Амма хапсаҕайдьыттара боруонса медали кытар чиэстэннилэр. Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыттара төрдүс миэстэлэннилэр кыайыылаахтык. Үс үскэ хапсаҕайбытыгар финалга кыһыл көмүс медали былдьаһыыга Манчаары Баһылай сиэттэрэ Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан дойду ыччат түмсүүтүттэн Айсен Колосов, Анатолий Никитин, Дамир Попов, онтон кинилэр утары хайа сахалара Бэркайаан бэртэрэ Хайа сахалара Бэркайаан бэртэрэ Петр Прудецкай, Петр Слепцов, Илья Попов. Уолаттар сэрэбиэй быһыытынан бэйэ-бэйэлэрин таллылар. Кыһыл көмүс мэдээл хайа диэки барар эбитий? Аан маҥнайгынан хамаанданы инники күөҥҥэ таһаарыыга Петр Прудецкай таххар, кинини утары Мэҥэ Хаҥаластан Дамир Попов. Кыайбыт хамаандатын инники таһаарыаҕа. Петр Прудецкай Саха сирин сахалыы многоборьеҕа уонна хотугу многоборьеҕа спордун маастара, республика 70 киилэҕэ дылы чемпиона, призера, ону таһынан Дыгын оонньуутугар сүүмэрдиир күрэхтэри бука барытын этинэн-хаанынан билэн толору ааһан Дыгын оонньуутун улахан тыынын билбит Петр Прудецкай күөх муннук кини утарылаһааччыта Бэргэн оонньуулара уонна Үрүҥ Уолан уолаттарга республика түһүлгэлэрин кыайыылааҕа призера уонна мас тардыһыытыгар республика чемпионатын кыайыылааҕа уолаттарга кыайыылааҕа Дамир Попов. Дамир Попов көҥүл тустууга Сахабыт сирин 24 саастаах бөҕөстөрүгэр дылы боруонса призера буолбута. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет залыгар ыытыллыбыт түһүлгэҕэ Ол кэлэ Петр Прудецкай атахтаата. Петр Прудецкай олоочуйда атахтаан турар. Дамир Попов көмүскэнэр. Петр Прудецкай ханна даҕаны ыксаабат. Утарылаһааччытын кэлээн хостоон таһаарда. Уонна ырааска өнөтүөн хайа аҕата Петр Курдецкай Бэркайаан бэрдэ хамаандатын биир нал ахсаанынан инники күөҥҥэ таһаарда уонна түһүлгэтигэр баран махтанар. Дьэрэ ол кэмҥэ Анатолий Никитин, Петр Слепцов таҕыстылар. Биир наал ахсаанынан Петр Слепцов хапсыһыны баһыйан иһэр, мүнүүтэ 38 секунда хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. Өскөтүн Петр Слепцов кыайар түгэнигэр хайа хахалара үс үскэ хапсаҕайга бастыахтара. Онтон Анатолий Никитин кыайар түгэнигэр ахсаан биир бииргэ тэннэһиэҕэ. Айсен Колосов, Илья Попов команда түмүгүн быһаарыахтаах. Хапсыһыбы билин сөкүндэ хайаатаан ааһытырхайын иһэ Анатолий Никитин атахтыыр. Петр Слепцов көмүскэнэр. Ол гынан Петр Слепцов атаҕын биэрбэтэ. 35 сөкүндэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Анатолий Никитин Петр Слепцов киисилэригэр сүүрбэ күндэ хаалла. Дэр Анатолий өссө төгүл атахтаан көрөр. 10 секунда хаалла хапсыы түмүктэнэрэ. Ахсаан биир нал. Дәбилин бырахсыыны көрөммүт буола. 5 секунда хаалла. Уонна биир нал ахсаанынан кыайыны диэн хайа сахалара үс үскэ хапсаҕайга эрэллээх кыайыны ытыстылар. Манчаары баалай сыттара Мэҥэ Хаҥалас бөҕөстөрө иккис бочуоттаах миэстэни ыллылар. Хомуур хапсаҕайбыт финал аҥара киирсиитэ аһаҕаланна. Амма аттаахтара Күндүл ыччат түмсүүтэ уонна кинилэр утары Дьокуускай педагогическай колледжа. Дэ хайа хамаанда кыайан-хотон финалга таххарын көрүөхпүт. Аммалар үс үскэ хапсаҕайга боруонса медали көттүлэр. Онтон Дьокуускай педагогическай колледжа хомуур хапсаҕайга олус үчүгэйдик киирсээдьэр. Дэрэ-дэрэ манна көрөбүннэн икки бииргэ хааллар. Икки бииргэ хааллар. Ол дэрэ Дмитрий Винокуров Дьокуускай педагогическай колледжа финалга таҕыста, Амма аттаахтара боруонсаны былдьаһыахтара. Дьэ көрөн кэбиһин доҕоттор, хомуур хапсаҕайга ыйааһын улахана оруолу оонньообот, уолаттар финалга таҕыстылар. Уолаттар бэйэ-бэйэлэрин эҕэрдэлэһэллэр. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, тобу хомуур хапсаҕайбыт олус түргэнник, бэрт түргэнник тэтимнээхтик, сытыы киирсиилээхтик ааста. Амма уонна Дьокуускай педколледжа киирсиилэригэр Дьокуускай педколледжа итэҕэтиилээх кыайыыны этистэ. Онтон кинилэри кытта финалга атаххар иһин киирсиигэ Бэркайаан бэртэрэ Сунтаар ааттаахтара таҕыстылар. Онон биһиги кэннибитигэр билигин эмиэ хабыр хапсыһыы буолуоҕа. Көрүөххэйин. Сунтаар ыччатын түмсүүтэ таххан киирсэллэр. Ондабылна хазяйлара кыайарын көрүөхпүт. Үс үскэ хапсаҕайга бэркайаан бэртэрэ. Кыайыылаах үрдүк аатыллар. Аны дьабылыйан хомуур хапсаҕайга финал аҕарыгар киирсэллэр. Оо, садьаман нохтуу бөҕөтө буолла. Петр Бурдецкай атаҕын таһаарбакка хаалла. Эрхаяннар үс буолан хааллар. Сунтаар уола оҕотох хаалла. Уонна бу киирсиигэ Бэрхайаан бэртэрэ иннилэрин биэрбэтилэр. Уонна финалга хомуур хапсаҕайга эмиэ итэҕэтиилээхтик финалга таҕыстылар. Дэрэ хайа хахалара Бэрхайаан бэртэрэ уонна Түмэн Сунтаар ыччатын түмсүүтэ хатылааһыны көрөн баран сүрүн судьуйа билигин төрт үскэ киирсэллэр диэн буолла. Ол аата спорнай момент таххыбыт. Онон билигин финал аҥара хапсыһыытыгар төрт үскэ Сунтаар уонна Бэрхайаан бэртэрэ киирсиэхтэрэ. Халкыы көрөххөйүн. Дэрэ Сунтаар уонна Бэрхайаан бэртэрэ киирсиилэрэ аһаҕаланна. Оо, дьэ доҕоттоор, төрт бииргэ хааллар. Оо, кол гынан баран Сунтаар ыччата биир киһини бүдүрүтэн баран Хим биир биир киһини бүтүрүттэ, ахсаан үс гол буолла. Онон оттон Бэрхайаан бэртэрэ финалга таҕыстылар. Сунтаар бөҕөстөрө Амма ардахтарын кытта боруонсаны былдьаһыахтара. Дэрэ Күндүл Амма ыччатын түмсүүтэ Түмэн Сунтаар улууһун ыччатын түмсүүтэ үһүс миэстэ иһин боруонса медалин киирсиилэрэ саҕаланан эрэр. Олоҥхо дойдутуттан Сунтаар хапсаҕайдьыттара Кыыс Амматтан Амма ааттаахтара. Киирсии аҕаланна. Ол да манна икки доҕоста хааллылар. Дэрэ көрөбүт. Ол да көрөн кэлин доҕоттор. Биир-бииргэ хааллылар. Айаал Алексеев уонна кими күөҕэ? Кими? Юрий Винокуров күөх муннук, Айаал Алексеев күөх муннук! Султан баҕастара үс бочоттоох миэстэни ыллылар. Көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастарын Юрий олох умсатантан түөртэ. Султан уолаттара олус үчүгэй киирсиини көрдөрөннөр боруонса мэдээл хаһаайыттарына таҕыстылар. Түмэн Сунтаар ыччатын түмсүүтэ. Көҥүл муннуктан Дьокуускайдааҕы педколледж студеннара, онтон күөх муннуктан хайа сахалара Бэркайаан бэртэрэ таҕыстылар. Хомуур хапсаҕайга кыһыл көмүс медали былдьаһыы. Бэркайаан бэртэрэ үс үскэ хапсаҕайга эрэллээхтик бастаатылар. Хомуур хапсаҕай финала саҕаланна! Дьэрэ, кытаанах киирсии саҕаланна! Агдырыба! Биир-бииргэ хааллар! Дмитрий Винокуров, Петр Бурдецкай биир-бииргэ хааллылар! Дара, көрөн кэбиһиэххэйин, хайалара кыайарабытый? Хапсаҕайга 2023 сыллаах Федерация Кубогын боруонса призера 2023 сыл түмүгүнэн Оскуола үөрэнээччилэрин бастыҥ хапсаҕайдьыта Дмитрий Винокуров сэттис Азия оҕолорун норуоттар ыккардыларынааҕы хапсаҕай кыайыылааҕа Петр Бурдецкай Саха сирин 70 киилэҕэ сахалыы многоборьеҕа чемпиона призера, ону таһынан кини хотугу многоборьеҕа Саха сирин спордун маастара, онон икки көрүҥ маастара Петр Бурдецкай хайаахата күөх муннук бириэмэ төһө баҕарар, онон да түһүлгэ таһыгар үктэммит эбэтэр сууллан бүдүрүйбүт бөҕөс хотторон оо атахтаан буолла Дмитрий Винокуров атахтаата Петр Бурдевскай көмүскэнэн турар финал финал курдук тыҥааһына олус үрдүк Дмитрий Винокуров тилээн хостон баҕарар Петр Бурдевскай атахтанан олус үчүгэйдик киирсэрин бука бары билэбит үс хатыҥ түһүлгэтигэр хайдах курдук күүстээх уохтаах боотурдары атахтатан туран охтортуурун көрөн билэр буолуохтааххыт. Дмитрий Винокуров олус үчүгэйдик атахтаан турар. Петр Пордецкай көмүскэнэр. Олус элбэх күүс-сэниэ барда. Өссө төгүл тохторуйан илиитин хаппаан көрөр. Захваттан таҕыстылар. Ахсан, Ахсан диэн командаттан биирдии киһи хаалан сылдьар. Кыайбыт хамаандатыгар кыһыл көмүс мэдээли аҕалыаҕа. Дьокуускай педагогическай колледжыттан Бүлүү Өкүндүтүн ыччата Дмитрий Винокуров, онтон Дьааҥы Табалааҕын ыччата Петр Курдецкай. Уонна Дмитрий Винокуров! Дьокуускай педколледжын хамаандатыгар кыайыыны бэлэхтээтэ. Дмитрий Винокуров! Уолаттар манна саасталаах көрдөрдүлэр. Олох акробаттар эбит Дмитрий Винокуров! Олус наадалаах кыайыыны аҕалла. Олох үчүгэй киирсии буолла. Бэркайаан бэртэрэ үс үскэ хапсаҕайга бастаатылар, хомуур хапсаҕайга иккис буоллулар. Дьокуускай педколледжа кыһыл көмүс мэдээли кэтэр чиэскэ тигистэ. Дэрэ күндү көрөөччүлэр, ыһыылаах-хаһыылаах тыҥааһыннаах киирсибит түмүктэннэ, Бэркайаан бэртэрэ уонна Дьокуускай педколледжын киирсиилэригэр уолаттар биир-бииргэ хаалыыларыгар Дмитрий Винокуров эрчимнээх эдэр саас опыттаах, күүстээх-уохтаах боотуру Петр Придескайы баһыйа тутта, оннуттан бу курдук хомуур хапсаҕайбыт түһүлгэтин кыайыылаахтарын хотуулаахтарын уруйдаатыбыт, айхаллаатыбыт. Салгыы биһиэхэ түмүктүүр ахсыс көрүммүт балык былдьаһыытын көрүҥэ буолуоҕа. Онон оттон кыайбыт хоппу спортсменнарга улуус представителлэригэр итии истиҥ эҕэрдэ салгыы балык былдьаһыытын көрүөххэйиҥ. Дээрэ доҕоттор, балык былдьаһыытын көрүҥэ саҕаланна. Күөх муннуктан таххыбыт бөҕөс ол муннукка дьиэн наада, кыһыл муннуктан таххыбыт бөҕөс бу муннукка аҕалыан наада. Кыһыл муннуктан Чыпчаал ыччат түмсүүтүн командатыттан Владимир Попов, онтон күөх муннуктан Муоматтан Афанасий Слепцов, Таас Хайа ыччат түмсүүтэ. Дэрэ балык бадьаһы таһаҕаланна уолаттар мээчиктары ыһытараммаан тустан бардылар. Проектаһыы буолла. Күөх муннуктан олус үчүгэй быраҕыыны оҥордо Муома бөҕөһө. Афанасий Слепцов. Владимир Попов аллара ыһытар. Афанасий Слепцов өскөтүн инньэ туран баран антах тиийбитэ буоллар олус чугас сыппыта. Бу регби мээчигин оҕо кириэминэн бистилэр, олус халтархай буолла. Ити балык халтархай балыкка майгынатаннар. Оо, сээдэ манна хапсаҕай эбитэ буоллар араас албас барыта оҥоһуллан эрэр. Да манна туруорукка сөп. Өр сыппаттар, тураллар. Оо, да ол балыкпыт олох тахха Афанасий Слепцов. Дәрі Афанасий Слепцов өссө тылылы тахтаата. Ох, дәрі онна дәрі гына. Эдьэн бағарталыр. Ол гынан баран эмэ толору табыллыбата, хамсаныыта. Ох, дәрі эмиэ тустуу аҕаланна. Ох, дьэ, мээчик эмиэ таҕыста. Онтон күөх муннуктан Афанасий Слепцов таас хайа Муома ыччатын түмсүүтэ. Дьэ уолаттар киирсэллэрэ олох сыстыһан баһылдьаллар. Күөх муннуктан Муома бөҕө Афанасий Слепцов биир кыайыы бааллаах сылдьар. Ох, сыһыабанна олох. Бииртэн биир үчүгэй быраҕыылар таххан иһэллэр. Ох, да Владимир Павлов олус үчүгэйдик сылларда. Билигин хайдах эрэ мүччү тутан Афанасий Слепцов муннугар сүүрүөхтээх. Да-да, уолаттар илиилэрэ быстан эрэр. Элбэх бырахсыыны оҥорон бараннар. Дьэ, мээчигэ олус күүскэ кууспа Владимир Павлов, Горнай бөҕөһө. Маннык Ок, да Владимир Павлов сүүрүөх буолбутун Афанасий Слепцов олох кэнниттэн бобута кууһан баран эн мин зонабар барбаккын диэбит курдук олох тутан кэбистэ. Я уолаттарга кырдык сынньаланна сынньалаҥҥа тыын бэрилиннэ. Дэрэ киирсибит. Ок, дэрэ балык олох чугас түстэ. Дэ манна билиэн хайдах эрэ мүччү туттаран куотуон наада. Афанасий Слепцов бириэмэ түмүктэнэрэ 2 минута 45 секунда хаалла. Биир баал чорбохтоох күөх муннуктан таас хайа Муома ыччатын түмсүүтүттэн Афанасий Слепцов баһыйан иһэр. Кыайарга муннукка дьиэххэ наада. Бу балыгы утарылааччы муннугар тиийэн ууруоххун наада. Ох, дэмиэх торсуу буолла. Олох эт киһи элэйэр кэмэ кэллэ. Киирсибиттэрэ көп минута буолла. Афанасий Слепцов икки наал ахсаанынан кыайан иһэр. О, Гарада! О, уонна Владимир Павлов кыайан этиста. Икки наал ахсаанна абырыттаран иһэн олус үчүгэйдик ханаатын оноото хомунан Утарылааччы муннугар тиэрдэн кыайыны этистэ Чыпчаалтан Чыпчаал ыччат түмсүүтүттэн Горнай улууһуттан Владимир Павлов. Дара кыһыл муннуктан Кэбээйи Дабаан ыччатын түмсүүтүттэн Владислав Васильев Манчаары хапсаҕайдаан тустууга ыччаттарга үрүҥ көмүс призера уонна кинини утары Таатта талыыта Айаал Лазарев. Күүстээх ааттаах эбит күөх муннуктан тустар бөҕөс. Балык былдьаһар бөҕөс. Оо, да Владислав Васильев балыгын былдьаата уонна да билигин муннукка тириэрдиэн наада. Бу төрүт үгэс буолбут хоту дойдулар Үгэс гынан илдьэ сылдьар көрүҥнэрэ буолар, балык былдьаһыыта. Бу кыһыл квадратка ууруохтаах этэ. Владислав Васильев мүччү тутан кэбистэ. Дьэ уолаттар үчүгэйдик тутустулар. Бастакы кыайыы баала Владислав Васильевка бэрилиннэ. Манчаары оонньууларын 70 киилэлээх ыччаттарыгар Владимир Баяновскай кэнниттэн Кэбээйи хамаандатыттан Иккис бочуоттаах миэстэлээх 21-ис Манчаары спартакиадатыгар. Киирсиини кыайан иһэр. Кини олус үчүгэйдик утарылаһааччытын муннугар тиийбитэ. Ок! Дедоҕор. Манна хайдах буолара эбитий? Владислав Васильев быдьаата уонна муннукка ылан олох эрэллээхтик ууран бастакы эргииргэ кыайыыны ситистэ. Олег Фомин, Петр Слепцов таҕыстылар. Чараҥ уонна хайа сахалара ыччат түмсүүтүттэн Олег Фомин 2022 сыллаахха Модун спорт комплекска ыытыллар Боотурдар оонньууларыгар Сергей Николаев кэнниттэн иккис бочуоттаах миэстэни ылбыта. Көҥүл тустууга Шахтерская слава норуоттар икки турнирын кыайыылааҕа Петр Петрович Шимшанов бүтүн Россиятааҕы турнирын кыайыылааҕа Дальний Восток Саха сирин чемпиона. Ол дорога! Оо, бэт кыра тиийбэтэ. Олег Фомин муннугар Петр Слепцов чугаһата сырытта. Бастакы кыайыылаах күөх муннуктан киирсэр Петр Олег Фомиҥҥа бэрилиннэ. Иккис ааттаммыт бөҕөс. Ол Олег Фомин! Олег Фомин эрэллээхтик кыайыыны этиһэн иккис эргииргэ хардыылыыр. Петр Слепцов Бэрхэйээн барда бастакы эргиир кэннэ күрэхтэһииттэн туораата. Хамаандаттан 16 биирдии хамаандаттан биирдии кыттааччы 16 буолан кытталлар. Бастакы эргиир кэнниттэн аҕыс буолан хаалыахтара. Дэрэ эргиччи хайдыылаах күүстээх-уохтаах Бүлүү бүтүрүбэт бөҕө Альберт Нифонов кыһыл муннук Күөх муннуктан Анатолий Никитин Мэхалас. Ах, дэрэ Альберт Нифонов барары гыммытыгар Анатолий Никитин олох үчүгэйдик атаҕыттан сулбу тардан ылла. Альберт Нифонов, Анатолий Никитин. Бэра Анатолий Никитин иккис эргиргэ эрэллээхтик хардыылаата. Альберт Нифонов бастакы эргиир кэмҥэ күрэхтэһииттэн туораата. Дархан ыччат түмсүүтэ Хаҥалас улууһуттан Алексей Петров, Күөх муннуктан Бэрт Хара Уус Алдан ыччатын түмсүүтэ Егор Аммосов. Егор Аммосов былырыыҥҥы Боотурдар оонньууларын балык былдьаһыытын боруонса медалин кэппитэ. Оо, доҕор, абытайдаах атахтааһын буолла. Егор Аммосов хапсаҕай да түһүлгэлэри, көҥүл да тустуу түһүлгэлэри эринник көппөтөх буолуохтаах. Ол гынан баран кини быраабыланы толору билэр, ханна даҕаны ыксаабат. Алексей Петров ыйаастан сылдьар. Ол да өрө көтөҕөн таһаарда. Уонна Егор үөрэ-үөрэ сылдьар. Оо, манныкка хайдах буоларый? Тоох да оһох диэн буолла. Гараны Егор атаакалыыр. Да-да, көрөн кэбиһиҥ Алексей Петров Көрөбүн дэммэт, күүс-уох баар уола. Егор Аммосов былырыын иккис бочуоттаах миэстэни ылбыта. Оо, уонна бу да ырыыга эрэллээх кыайыыны диэн иккис эргииргэ аҕыс бастыҥ балык былдьаһааччы аатын ылар буолла. Үчүгэй киирсии буолан эрэр кыһыл муннуктан Уран ыччат түмсүүтүттэн Үөһээ Бүлүүттэн Айсен Мачахтыров, Күөх муннуктан Дьокуускай педагогическай колледжыттан Владимир Федоров, Айсен Мачахтыров хапсаҕай түһүлгэлэригэр ситиһиилэрдээх, онтон Владимир Федоров ММА көрүҥэр ситиһиилэрдээх. Онон быһыы таһааттынан майгыннаһар уолаттар хапсаҕайдьыт Айсен Мачахтыров Николай Иннокентьевич Румянцев тэрийэр Эҥсиэли хапсаҕайын А категориялаах Аа, О, хайдах эрээри чуут кырытык киитэрэйдээн ыласта. Айсен Мачахтыров А категориялаах Эҥсиэли хапсаҕайын боронса призера, онтон кини утарылааччыта Владимир Федоров Дальний Восток ММА-ҕа чемпионэ. Владимир Федоров Бары уолаттар тутан сылдьаллар, бириэмэлэрэ Төө таҕаар мүөтэ хаалла. Владимир Федоров! Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж ММА-ҕа Дальний Восток чемпиона олус үчүгэй кыайыыны тиста уонна аҕыс күүстээх балык былдьааччы иһигэр киирдэ. Дара Айаал Алексеев, Юрий Винокуров киирсэллэр. Айаал Алексеев көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, оттон Юрий Винокуров Сунтаар хамаандатыгар олус наадалаах киирсиилэри оҥортолооннор хомуур хапсаҕай түһүлгэтигэр үһүс бочуоттаах миэстэни ыллылар. Онно бэйэтэ быһыытыттан таһаатыттан көрдөххө көҥүл тустуунан утумнаахтык дьарыктаммыт. Ол уолаттар тустуу ымпыктарын чымпыктарын көрдөрүн араллар. Иккиэн даҕаны тустуу оскуолалаах уолаттар. Айаал Алексеев Амма тустуук оскуолатын иитиллээччитэ Юрий Винокуров Юрий Винокуров Сунтаар тустуук оскуолатын иитиллээччитэ. Дьокуускай куорат аһаҕас чемпионатыгар эмиэ олус үчүгэйдик киирсибитэ Юрий Винокуров. Алтара Юрий Винокуров. О, Гаяу Алексей Болкомня олох ыыппата. Бээтин зонатын көмүскээтэ. Лера киси алқанан барар. Кыл мунуттан кисер Аял Алексеев. О, биир кыайы баллахыдар. Уонна Аял Алексеев кыайыны ытыста. Юрий Винокуровы күрэхтэһииттэн туоратта. Көҥүл тустуу маастара Аял Алексеев Амма көндөл ыччат түмсүүтэ. Лера Ньурба Ньургуна Валерий Потапов утарылааччыта бырааһынан уһуллубутунан быһа кыйын иһитигэр уонна аҕыс күстээх балык былдьааччыгар киирэн иккис эргиргэ хардылыр. Иккис эргиргэ икки мүнүүтүн тутабыт. Тарпитин пожалуйста, икки мүнүүтэнин. Олох ыраас прогиб буолла. Манна бириэмэ көннөрүллүбэккэ турбута. Владислав Васильев күөх муннук Манчаары ыччаттарга призера. Олус үчүгэй бырахыыны көрдөрдө. Бастакы киириилэригэр Владимир Попов кыһыл муннук Горнай, күөх муннуктан Владислав Васильев Кэбээйи киирсэллэр. Кыайбыт түөрт күүстээх балык былдьааччыгар киириэҕэ. Владимир Попов Чапчал Горнай ыччатын түмсүүтэ. Кинини утары Дабаан ыччат түмсүүтүттэн Кэбээйиттэн Владислав Васильев. Оо, голох үчүгэй накат буолла, түөрт баалы биэриэххэ сөп. Эрэ Владимир Попов сыыллан тиийэр, накаттаһаллар. Оо, уурда, уонна Владимир Попов Горнай улууттан төрт күүстээх балык былдьааччы иһигэр киирдэ. Иккис финал чиэппэрэ аҕаланна. Олег Фомин, Анатолий Никитин. Кыайбыт Аныскар Гирга Владимир Поповтуун финалга таххарыйан киирсиэҕэ. Олег Фомин республика икки төгүллээх чемпиона. Оттон Анатолий Никитин республика боронса призера. О, Олег Фомин олох үчүгэйдик накаттаан түһэрдэ. Бастакы кыайыы баала күөх мунтан киирсэр. Анатолий Никитиҥҥа бэрилиннэ. Оо, Олег Фомин! Олох үчүгэйдик хамнанна. Оо, Гардиер диэ! Муннук диэки бары. Оо, Дэтүһүлгэ баһыгар таххыбатылар. Олег олохчугаатта, бэт дииппэт. Оо, Олег Фомин! Анатолий Никитин кайан финал аҕарыгар Горнай уола Владимир Попову кытта киирсиэҕэ. Оттон Анатолий Никитин курахтайыттан туораан сэттис миэстэлэннэ. Дьэрэ үһүс финал чиэппэригэр киирсэ таҕыстылар кыһыл муннуктан Бэрт Хара, Уус Алдан ыччатын түмсүүтүттэн Егор Аммосов уонна бэт түргэн кыайыыны ытыста. Былырыыҥҥы үрүҥ көмүс призер бу түһүлгэ саамай түргэн кыайыыта оһорунна. Көп сөкүндэнэн балыгын былдьыах муннугар тиийэн уураххан кыайыыны ытыста. Айаал Алексеев кыһыл муннук Амма, Владимир Потапов күөх муннук Ньурба киирсэллэр. Владимир Потапов Ньурба! Уола финал аҥарыгар таҕыста. Егор Аммосовтыын киирсиэҕэ. Амма аттааҕа Россия көҥүл тустууга спортун маастара иккис эргиир кэнниттэн туоратта. Владимир Попов кыһыл манна Горнай, Олег Фомин күөх манна Россия көҥүл тустууга спордун маастара. Ударлааччыдан оннугар чугаһатта. Уонна Олег Фомин кыайыыны уһунан финалга таҕыста. Оттон Владимир Попов Горнай боруонса медали бочайыга. Чарай ыччат түмсүүтүттэн Чурапчы чулуута Олег Фомин 2022 сыллаахха финаллаабытын өссө төгүл дакаастаата уонна финалга киниэхэ Егор Аммосов уонна Владимир Потапов кыайыылаахтара таххыаҕа. Дэрэ кыһыл муннуктан Егор Аммосов Русалтан, күөх муннуктан Валерий Потапов. Күөх муннук Ньурба! Дэрэ Валерий олус түргэнник куотаатаата. Ол гынан Егор Аммосов бэрт түргэнник бобута тутан ылла. Аҕа уонна оҕо оонньуу сылдьарын курдук көстөр. Манныкка эрэтии бэриллэр. Кыайбыт Олег Фоминны финалга кыайтарбыт Владимир Павловтун үсүһү былдьаһыаҕа. Оо, дара Егор Аммосов Мээчигэр чугаһаттан муннук диэки мээчик аргыый аҕай таххан хаалла. Оо, дара Греплинг көрүҥүттэн эмиэ албастар барыах курдуктар. Валерий Потапов биир нол ахсаанынан хабыттаран иһэр. Кыайбыт Олег Фоминныын финаллыаҕа. Кыайтарбыт Владимир Попову кытта боруонсаны былдьаһар. Былырыыҥҥы түһүлгэ үрүҥ көмүс призера Егор Аммосов Акса! Владимир Валерий Потапов! Көз Ньурба бөҕө! Олег Фоминны финаллыыр чиэскэ тигистэ. Егор Аммосов боруонса медали былдьаһыаҕа. Дьэ Валерий Потапов түгэни мүччү туппата. Финалга да хан кыһыл көмүс медали былдьаһар быраабы ылла. Ахсыс көрүҥүтүгэр балык бычаһыытыгар түөрт буолан хааллылар. Боруонса бычаһыытыгар кыһыл муннуктан Владимир Попов Горнай, күөх муннуктан Егор Аммосов Уус Алдан. Биир кэлбит боруонса медали кэтиэҕэ. Айгыл! Лохманна тустулар. Дэрэ Егор Аммосов утарылаһааччытын Үөйэн-хаайан, аргыйа муннук диэки иттэ. Ол гынан баран Владимир Попов мээчиги тас өттүгэр бырахта. Дэрэ боронсобутун былдьаһыыга киирсии аҕаланна уонна Егор Аммосов! Былырыыҥҥы ылбыт үрүҥ көмүс медалигар быйылгы балык былдьаһыытын боруонса медалин эбинэр буолла. Уус Алдантан Бэрт Хара ыччат түмсүүтүттэн Егор Аммосов. Дьэ ол курдук Олег Фомин, Валерий Потапов финаллара саҕаланна. О, Олег Фомин олоҕу дьойдаатахтаан икки баал оһорунна. Ол гынан баран балыгы Валерий Потапов тутан сытар. Кыһыл көмүс медали былдьаһыы. Дьэрэ салгыы балык былдьаһыыбыт финалын көрөбүт. Олег Фомин, Валерий Потапов. Олег Фомин балыгын үччү туттарда, атаҕыттан туттара сытар. Дало атаҕына соһон илдьэ уонна Олег Фомин! Балык былдьаһыытыгар Бочуоттаах бастакы миэстэни ылла Валерий Потапов үрүҥ көмүс медали кэтиэҕэ. Олег Фомин икки тыһыынча сүүрбэ кыһыллаахха ылбыт үрүҥ көмүһүн кыһыл көмүс медальга кубулутта. Олег Фомин! Дэрэ, күндү көрөөччүлэр, бу хибилигин аҕай финаллаан таххыбыт Олег Фоминтан иһитиннэриитэ ылыахха. Дээлиэк эҕэрдэ, балык былдьаһыытыгар кыайбыккынан уонна кыайыы кистэлэҥэ туохха сытар диэн аатын бэйэн. Махтал эҕэрдэҕит иһин. Ата кыайыы кистэлэҥэ туохха да ыһыппаппа. Ким дьарыктанар ол кыайар. Ото утарылааччыларгын туох холобура аспеккынан диэххэ, оттон нууччалыы эттэххэ кыайдын. А, то бу манна биир бэм техниканы такуйдаатым. Бу оны мээчик бытаан тураан диэн. Она наурат бутита киэхэн аадалар хигер. Онда улама. Ота ити онор улахан дьоннор булаа киирэн баран кыра уолтары мадьыктыы хатылар онно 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 хоттороллор диэн. Сөп ото 2021 кыһыллаахха Сергей Николаевты финалга киирсэҥҥин кыайтаран иккис буолбутун Орбакаан икки сыл этистин. Эһиил ото көрөрүм буолла бу көрөххө эмиэ. Ата чорчулар гынахтарына киирэбит. Эһиил өссө үчүгэй күрэхтэһии буолуоҕа, тоҕо диэтэр студеннар уже уже күүстээх многоборецтар, тустууктар бары киириэхтэрэ иһэн. Ото холобура бу балык былдьаһыыта туспа көрүҥ буолара буоллар төһө сайдыа этэ диэханыгыны бэйэҥ көрүгэр. А таһаҕа иһигэр хайда этэ диэханыгын. Тоҕо диэтэххинэ зрелищнай, бырахсыылаах, мээнэ турбаккын, анньыһан баран мээчигэ ити балыгы былдьаһаҕын. Короче, зрелищнай мин мин кыттыам этэ холобура бу. Онно Олег бу быйылгы түһүлгэ тэрээһини туһунан туох диэн этиэххин сөбүй, оннуттан тугу эбэн этиэн этэй? Тэрээһиҥҥэ буоллаҕына, ото бу трюмка буолбута олох үчүгэй. Тоҕо туох улахан зал киэҥ. Онно көрүҥнэр, онно биир көрүҥэ тиэмэтэ дьэ хапсаай баар дьэ хомуур. Олунар балысыылаах баайы. Тиринэ тирии хапсаай баар буолуота уонна ити хомуур оннор канат тутуохта баар буолуо быдан интэриэһинэй буолуо. Аа, то ити хомуурга наһаа ахсыылаах буолуо. Бэриэмэ бата барара. Дьэ уоннаттан бу ыччаттарга, студеннарга, эдэр дьоҥҥо бэйэм баҕа санаан. То бу эдэр көлүөнэҕэ тиэмэтэ спордунан дьарыктанын, үөрэнин, төрөппүттэргит тылын истин, уонна чөл олоҕу тутуһун диэн баҕарабын. Махтал, өссө төгүл Уонна таһиир балык былдьаһыытыгар титул көмүскүү кэлэргэр кэтэһэбин. Антон оннук, чоропчулар ылыахтарын наада. Да, чемпион Олег Фомин. Дэрэ күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр саха дэгиттэр спортсмена Өлөксөй атаһа доҕоро Андрей Захаров олорор. Оннуттан Андрей билигин хабылык хаамыска күрэҕиттэн бэрт түргэнник күрэхтэһэ хомборо уолаттара хомуур хапсаҕайга финаллыылларын көрдө. Оннуттан хамаанда хайдах түмүллүбүтэй? Уолаттар хомуур хапсаҕайга олус үчүгэй тактикалаахтык кииристилэр. Ону ол чааһыгар туга эбэн этиэххэ сөбүй? Аттачы уолаттар бэйэлэрэ түмсэннэр эти команда туруорбуттара. Итиннэ улаан эти Ян Прокопьев диэн Зёмаҕа эмиэ манна үлэлэһэр. Ону ити ЯПК-ҕа эмиэ активист буолбут. Ону эти уолаттары хапсаҕайга сыһыаннаах уолаттары ити түмэн үчүгэй баата бүгүн ити финалга кисиилэрин көрдүм. Полуфиналы уонна финалы көрдүм. Үчүгэй баай тактикалаахтык кииристилэр. Уонна уопсайынан заряженнай баайлар. Стаҥалыы олох сальта ен оҥоро сылдьаллар. Бэйэм даҕаны бэйэм даҕаны соһуйдум көрөммүн. Хата-хата буолбуттар ини анааты. Онон Андрей холобура бу эн бу Боотурдар оонньуулара Боотур шоу эрдэҕинэ эмиэ кытта сылдьыбытын, оннуттан бу күрэхтэһии сүрүн сыала-соруга туохха сытар диэханыгыный? Ата бу уопсай туох буллаайа? Түмсүү, бу эдэр ыччат түмсүүлээх буолун диэн уонна оттон чөл олоҕу тутуһуу уонна бу биһи доҕорбут Алексей Никифоров аатын үйэтитии диэбит курдук буолан тахха дии. Ол иһин маннык бу мероприятие баара биһигини үөрдэр уонна оттон даже олох уровены кытта таххыбыт дии олох. Урут буллаҕына арый били модуҥҥа ин кыараҕас уонна атын урут даҕаны үчүгэй этэ. Просто били Арый кыараҕас буолан били хорох дьонуҥа химмир били куһаан баай буол, комфортнай хоқ баай булла дьэ. Олин билим манны киэҥ-куоҥ триумф уораҕайыгар олох хаамайа туох эбит. Бассар эбит дии санаатым. Дьэ уонна холобура эһиилгэттэн тэрийээччилэр студеннар эрэ буолбакка 35 дылы ыччаттар бары киирсэллэр диэтилэр. Онон хайда эрэ мин көрүүбэрэн балык былдьаһыытын көрүҥэр хайда эрэ бастар курдук. Онон бэйэҥ көрө олороҥҥун туох ханаалар үөскээтилэрий? Ону хаттар наһаа балыкка бассабын дии санааппын. Онтон билбэтим бу хаамыы ыарахан көрүҥ дии балык быдьыата. Хаамай олох киһи хэниэтин ылар уонна олох гибкэй уонна түргэн буолуоххун наада. Ол ити көрдүгүччэ кып-кыракый уол улахан баа буолу даже гайдайы. Синнэ сымса сымса уонна оттон уопсайынан тактика тактикаттан эмиэ тутулуктаах эбит. Ты билбэтим көстөн иэҕэ. Оннотон оннотон биир дойдулааҕын быраатын Бүлүү Өкүндүтүн ыччата Дмитрий Винокуров Петр Прудецкайтан киирсиитин ото хапсаҕайдьыт быһыытынан бэйэн эмиэ маастаргын ол хараххынан көрдөххүнэ киирсии хайдах хаамыылаахтык барыа дии санаабыккыный оннуттан киирсии түмүгүттэн төһө маннык соһуйдугуну хайдах кыайыа дии санаабыккыный диэх. Оттон один на один халбыттыгар хайдар уже хэрэйбитим быраатым кыайыа диэммин. Только ты арый кыратык Туохха атахха киирэн сыыстара хастагыраннан. Мин манта хаһытыы олорбутум. Ити ити туохтан таҕыс диэммин. Тоҕо этэр Петр Прудецкий атаҕар ынырык күүстээх уонна северный многоборьенан дьарыктанар буолан ынырык тирэхтээх. Онно атахтан үчүгэйдик тустар. Элбэхтэ элбэх киһини атахтата сылдьан охторбут киһи уллаайы. Ол иһин мин хадаар кыраты хэрэхэ чэйбитим. Онтон хата ise итинтэн таххан баран ити маат кытыытыгар таһарын кайдайы үчүгэй баатык. Оттон үчүгэй ити ити уол инникилээх эрэнэбин бырааппар. Дьэ уонна бу быйылгы тэрээһин туһунан санааларын бу холобура финальнай чааһыгар кэлэн көрө олороҥҥун тон хайдах диэн ааты тэрээһин? Тун хараз бу открытияға хараз кэлбитим хэп күрэхтиһи кэнтэ ону көрөн бааммын эмиэ соһойбутум олох баш олох уннары үөһэ таккыбыт эбит таһыма уонна осайынан ити үҥкүүлэрэ туохтара ити ырыаһыттар ити үҥкүүнү осайна хэҥээрдим уннары уһуннук үҥкүүлээтилэр хата инник уһун уһуннук үҥкүүлээбиттэрин ити элбэх баа движенияны үөрэтиэххэ наада хайыахха наада ону сөхтүм ити үчүгэй баат үҥкүүлээтилэр эдэр ыччаттар ити кытсы туохтар эбит үҥкүүһүттэр эбит. Дьэ онон кэлэр көлүөнэҕэ ыччакка бэйэм баҕаанааҕынан түмүккэ. Ата бу эдэр эдэр ыччакка баҕарыам этэ маннык курдук түмсүүлээх буолун улуус улуускутун улуускут туһугар үлэлээн хамнаан уонна оттон спорду сэҥээрин, спордунан дьарыктанын, чөл олоҕу тутуһун диэхпин баарым. Петр эҕэрдэ аҕыс көрүҥ этэҥҥэ түмүктэммитинэн уоннаттан бастатан туран хамаанда түмүүтэ, хамаанда талыыта, сүүмэрдээһинэ хайдах барбытай? Команда талыыта жестко ыараханта, тоҕо жестко элбэхи откастаабыта. Уолтар бары күрэхтээх гаастаабыттара. Онтон бу бүтэк бириэмэҕэ ити Прудецкий Петр буоллун, бу Илья Попов буоллун, бүтэк бүтэккэ булбуппут. Да так еще основном дьоннор жестко элбэхи эрэммитэ, то что бе үсээр киириэхпит диэн. Ото били хамаанданан түмүккэ хайдах баран иһэҕитин тааҕа ыртаххыт хамаандан киирсиитин көрүҥнэринэн хайдах сыаналаатын? Команда киирсиитэ үчүгэй, но хомурга бастыахта этибит. Кыллыбата онтон. А так олох туох хатай балыкка киирэрбэр уже быстааламар кииттим хайдар олох хомурга уонна үс үс хапсаҕайга ити үстээх хапсаҕайга. Оттон бу холобура тэрээһин өттүнэн хайдах буоллай, туох уратылааҕый бу быйылгы сэттис түһүлгэ? Тэрээһин өттүнэн былырыын судьялаабыт уолтар бары күрэхтэ дьабыт былырыын манна судьялаабытым, а так тэрээһин өттүнэн олох ообай постоянно маннык булааччы ообай булааччы Төтүн дейін онтон бу зёмалар тэрээһиннэр һин биир на лучшем, на высшем диэбит курдук. Дьэ уонна табу тэрийээччилэргэ зёма түмсүүгэ уонна атын улуус да түмсүүлэригэр бэйэм баҕа санаан эҕэрдэ тылларын. Онтон инникитин даҕаны туохтан толлубакка инники баран иһин онтон инник кыра хотторуулартан дугуйбакка Оттон кытта не ханат. Дэ, өссө төгүл эҕэрдэлиибит, оннуттан эһиил өссө сытыы-хотуу киирсиилэри көрдөрүөххүт диэн эрэнэбит. Дэ, чокка. Дэ, спорту сэҥээрээччилэр, күндү көрөөччүлэр, бу сэттис төгүлүн ыытыллыбыт Өлөксөй Никифоров сырдык кэриэһигэр ыытыллыбыт Боотурдар оонньуулара үрдүк тэрээһиннээхтик ытыллан ааста. Уонна оттон бу тэрээһини барытын сүүрэн-көтөн, ыччаттары түмэн, сүрүн тэрийээччибит биһиги иннибитигэр Алгыстаан Сафронов турар уонна оттон киниттэн ыйытыахха быйылгы тэрээһин хайдах ааспытын уонна эһиилги былаан хайдаҕын. Эҕэрдэ Алгыстаан бастатан туран этэҥҥэ тэрээһиннээхтик, үрдүк таһымнаахтык күрэхтэһии ааспытынан эҕэрдэлиибин уонна оттон быйылгы түһүлгэни оттон тэрийээччи быһыытынан хайдах бэйэн сыаналаан тураҕыный? Махтал оттон бастатан туран диэтэххэ да, тон быйылгы тэрээһиммит былырыыҥҥыга тэҥнээтэххэ дьонунан быдан көрөөччүтүнэн быдан өлбөх быйылгыбытыгар бэйэбит аахпыппытынан 3 тыһыынча кэриҥэ киһи кэлэн көрөн олордо. Оннотон бириистэрбитигэр быйыл эмиэ оттон биисигэ туран хаалбатыбыт, эмиэ өлүннэрэн улаатыннаран биэрдибит диэн кыттааччылар быйыл буллаҕына ахсаанынан тон биир улууһунан өлбөөн биэрдибит былырыҥҥыттааҕар. Ол эрэн тон эһиилги былааннарга буллаҕына биһи уратыта диэн бу быйыл ааспыт таһылларга студеннарга эрэ диэн анаммыт буоллаҕына, Кэлэр сылга биһи туох баар ыччат барыта кыттар кыахтаах буоларын гына былааннастыбыт. Оннук курдугунна бэриллэр бириистэрэ, туруоруллар бириистэрэ икки төгүл улаатыахтара диэммит оттон эмиэ былааҥҥы туруордубут. Ол эбэтэр оттон мөлүйүөн аҥаарыгар тиийэ бириис туруохча курдук эрэлгэ ыллыбыт. Оттон холобура бу санаа холобура студеннартан ураты ыччаттар бары кытталлар диэн туох ханаатта сиэттэрэҥҥит оннук түмүккэ тиийдигитий? Былырыын бастакытын бу Триумф уораҕайыгар ыытарбытыгар онтон үрдүк таһымнаах диэхэ да уже оттон профессиональный оҕус бэйэ спортсменнар многоборецтар кэлэннэр тоҕо онньук кыттыбаппытый диэннэр дөлбү вопрос туруорбуттара тыл да эппиттэрэ тыл туппуттара даҕаны ону быйыл була кинилэр эмиэ ыҥыраммыт туспа олордон көрдөрөммүт кинилэр оттон эмиэ биһи кыттарбыт эмиэ этэ буоллар диэннэр баҕа санааларын эттилэр ол иһин оттон ылан бэйэбит испитигэр пока оттон ылынныбыт уонна оттон эһиил скорее всего ыламмыт инник оҥоруохпут. Именно ыччат туох бар ыччат хаха эрин ыччата кыттар кыахтаах буоларын гына туох даҕаны маннык хаппахтааһына хомурдааһына суох диэбит курдук. Да, оннотон бу түһүлгэ олус үрдүк таһымнаахтык барарыгар биллэн туран күүс-көмө өйөбүл буолбут дьонун үрдээх элбэхтэр, оннотон кимнээххэ махтал тылгын тириэрдиэххин баҕараҕыный? Тон ис сүрэхпиттэн муҥутуур махталбын диэхэ да Сууфуга тиэрдиэхпин баҕарабын. Сууфу өйөбүлэ оттон сүдүтэ улахан эбэт. Оннуттан ону да талаһанан химмиир биһигини өйүүр дьоммут эмиэ бааллар. Олору эмиэ туора туран хааларбакка истиҥ махталбын тиэрдэбин. Оннуттан инник дьон баар буоланнар, бу биһи сахабыт, бэйэбит национальнай көрүҥмүт сайда турар. Оннуттан инник дьоннор баар буоланнар, биһи чаппыт түмсүүлээх буолуонну спорка тардыһаллара куруутун баар буолуоҕа дии саныыбын. Дьэ, уонна алгыстан, бэйэн тылгыттан ыччаттарга баҕа санаан эҕэрдэ тылларын. Тон баҕарарым диэн чөл олоҕу тутуһун, спорду таптаан, спорт киһини түмэр, спорт киһини дьоллуур, спорт киһиэхэ доруобуйа аҕалар. Онон спорт киһи тон спорду талын диэхпин баҕарабын. Ыччат спорка сыстара наһаа үчүгэй. Онон бары спорду таптыахайын диэн ыҥырабын. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, бу курдук хорсун санаалаах биһиги доҕорбут, атаспыт Өлөксөй Никифоров сырдык кэриэһигэр сэттис төгүлүн ыытыллыбыт Боотурдар оонньуулара аҕыс көрүҥнээх кытаанах, тыҥааһыннаах киирсиилэрэ үрдүк таһымҥа, үрдүк тэрээһиннээхтик, ыһыылаахтык-хаһыылаахтык ыытылынна. Оннуттан мин ыччаттарга баҕарыам этэ чөл олоҕу өрүү, өрүүтүн өрө тута сылдьын, бу курдук өрүүтүн түмсүүлээх буолун уонна сырдыкка, кыайыыга дьулуһуулаах буолун диэн бу биэриибин түмүктүөхпүн баҕарабын. Эһиилги күрэххэ дылы көрсүөххэ дылы, аныгыскы биэриилэргэ дылы көрсүөххэ дылы дэһэбит.